Nee, dat Yeah. כאטש ס'איז נישט די ערשטע נאכט, אבער ווי דער פריערדיגער רבי מתאר דא אין ספר השיחות תש"ג וואס ער האט געהערט פון טאטן, וואס טוט זיך וואס טוט זיך ח"י אלול למעלה, איז דא איז כאטש איז די ערשטע זאך איז רעדט ער דא ווי ס'איז ווי ס'איז די ערשטע נאכט, אבער מיר פארשטייען גאר די ספעציעלקייט פון דעם ענין. קען נאר פשוט ליינען בקיצור, איך גיי נישט, עס איז דא אסאך וואס צו אפשטעלן זיך דא, אינטערעסאנט די הדגשות און לשונות. איר זעט די סוף, דאס ברענגט ער וואס די טאטע האט אים דערציילט. אין סוף, אין די סוף די ערשטע קטע, וואן או סיקס, וואן עיטי סיקס, היודע ובקי באורחות חיי הנשמות בגן עדן התחתון ובגן עדן העליון, כמבואר בזוהר ובספרי קבלה ומבוארים בהסברים ערוכים בספרי ראשית חכמה ומבהיר יבק ועוד ובעל נפש הוא יכול לשער איזו השמחה שתהיה במעת לעת זה בהיכל הבעל שם טוב בהתאסף ראשי אלפי בני ישראל החברי' קדישא מתלמידיו ותלמידי תלמידיו נשיאי ישראל עם אלפי אלפים ורבבות מקושריהם. ברור הדבר שכעת שמתקרב זמן תפילת ערבית, מכריזים ברקיע על אודות חגיגת חג יום הולדת מורינו הבעל שם טוב, בהכרזת התעוררו צדיקים והכינו עצמכם לקראת החגיגה הקדושה, כי כל הנשמות, לא מיבעי נשמות הצדיקים שקיבלו את עונשם, ס'איז אביסל שווער צו פארשטיין, נשמות הצדיקים שקיבלו את עונשם, נו, הפנים ס'איז א, אקעי. זוכים להשתתף בחגיגה איז כל נשמה ונשמה לפי מהותה, אלא גם נשמות המטוהרות לאחר התגלותה בעולם התחתון, כי כל הנשמות מתאימות הנה בשורשם באצילות ובשורש שורשם בעצמות אין סוף ברוך הוא, והתחלקותם הוא רק במדרגת התגלותם למטה באופן עבודתם, לפי מדרגה זו ואופן זה הוא זכות השתתפותם של הנשמות בחגיגת הקודש. ס'איז א פלא'דיגע זאך. ס'איז דער דער גרויסע חגיגה, די חגיגה הקדושה ווי ער רופט עס אן, וואס אלע נשמות זענען זיך משתתף, נשמות צדיקים, וועלכע דרגה פון צדיקים, די וואס זענען סיי וואס זענען נטהר געווארן, סיי וואס זענען בעצם, איז אלע זענען משתתף, און דער אופן איז דער אופן פון זייער עבודה, בפלגותא ליליא קודשא בריך הוא אתי לאשתעשועי צדיקיא בגנזי דעדן, כמבואר בזוהר באריכות בישובו וביאורו כמה פסוקים. אזוי דאס דאך די לשון פון זוהר, אינמיטן נאכט חצות קומט דער אייבערשטער זיך משתעשע זיין מיט צדיקים אין גן עדן, והשעשועים שקודשא בריך הוא משתעשע עם הנשמות הוא ברזין דאורייתא, ואם היות דחיי הנשמות בגן עדן התחתון וגן עדן העליון הוא בעולם שכולו טוב וכולו קודש אין בו חול, כי בכל עולם ועולם הנה מדרגת הגן עדן דעולם ההוא ומדרגת האצילות דעולם ההוא. וכולו טוב, הנה בכל זה, הרי גם בזה יש הפרש והבדל בין יומא דחול, שבת ומועדים, ובוודאי כי השעשועים אשר ישתעשע הקדוש ברוך הוא עם צדיקים בגנזי דעדן בלילה זה פון ח"י אלול, יהיה כשמחת המועדים, ס'איז אפילו אינמיטן וואך, ניין, אבער ס'איז אזוי ווי שמחת המועדים. כשנמסים ליבי ודעתי ממשיך הוד קדושו דאס אלץ וואס ער זאגט, וואס ער האט געהערט פון טאטן פון רבי'ן רש"ב. להתבונן בתולדות ימי מורינו הבעל שם טוב ובתולדות ימי כבוד קדושת אדמו"ר הזקן ואורחות חייהם בעבודה קשה במסירת נפש על קדושת שמו יתברך במלחמתם על הבעל דבר למעלה ובמנגד שיטתם ותורתם למטה ובחסדי קל עליון נצחום הנה ודאי הדבר אשר חגיגת ימי הולדתם צריכים לחוג ברקיע כחגיגת שרי צבאות החוזרים ממערכות המלחמה עם שרי עם זרי נצחון בידיהם. זאגט מלשון ודאי הדבר אשר צריכים אזוי דארף זיין. נו אז דער רבי נשמתו עדן פסק'נט אזוי דארף זיין איז דאס אזוי. און ווי די חגיגה אזוי ווי מען קומט צוריק פון די מלחמה וואס מען מנצח מלחמה. מלכותא דרקיעא כעין מלכותא דארעא. ווייל מלכותא דארעא כאשר שר הצבא חוזר ממערכות המלחמה שנצח את השונא. הנה המלך בעצמו יצא לקראתו לקבל פניו וכל השרים ונציבי המדינות הולכין אחריו. וכולם כאחד מהללים ומשבחים אותו. בשם שר הצבא נחרט לזכרון עולם בדברי הימים מן הגיבורים לשם אלה, מה גם מלכותא דרקיעא אשר שכרו כפול. הנה אין לשער כלל גודל עוצם מעלות הפלאות השמחה וההוד וההדר הזיו והזוהר המאיר בהיכל הבעל שם טוב אין דעם מעת לעת. איז בנוהג שבעולם אז שבחגיגת חג שר הצבא הנה גם חיילות מחנותיו ושריהם מתכבדים באותות כבוד ומתנות, כל אחד מהם כפי כהונת משמרתו במחנות שר הצבא. וכל איש בחיל שר הצבא כפי עבודתו, כפי מסירתו הנאמנה בעבודתו, וכן הוא גם בחגיגה קדושה זו, אשר בטח הנה כל החבריא קדישא מתלמידי הבעל שם טוב, תלמידי תלמידיו נשיאי ישראל דורותיהם ומקושריהם הנה כולם, כל אחד לפי עניינו, יתכבדו במתנות רבות בעילוי נשמותיהם הקדושות בלא אחר עילוי. אקעי, דא איז דער עיקר, דאס איז וואס טוט זיך למעלה, וואס איז אונז נוגע וואס טוט זיך למעלה, וואס הייסט וואס טוט זיך, וואס הייסט וואס איז אונז נוגע, מען זעט דאך אז דאס איז א ספעציעלער ענין, דאס איז א ספעציעלער טאג, און א ספעציעלע התגלות וואס דער טאג קומט פאר, וואס קומט פאר למעלה, איז ערשטנס דאס אליין, דאס אליין דארף מען וויסן זיין אז ס'איז גאר עפעס א אנדער טאג אין קאלענדאר, אין אידישע קאלענדאר. אבער גם אנחנו שוכני בתי חומר בארץ הלזו הגשמית, נזכרים לטובה ולברכה בתפילתו של בעל השמחה המעורר רחמי שמים על מקושרי מקושריו ההולכים בעקבותם בעקבותיהם לשקוד בתורת קדושת רבותינו הקדושים וללכת במסילה הרחבה בעבודת הבורא בעבודה שבלב ובתיקון המידות ואהבת ישראל. אקעי, דאס איז איך מיין דאס איז זייער א לאנגע שיחה דער תש, ס'איז א באוואוסטע שיחה בכלל, תש"ג, ח"י אלול תש"ג איז ארויס, אריגינאל איז ארויס א קונטרס בפני עצמו ח"י אלול תש"ג בשעתו, בשעתו דער רבי איז ארויסגעגאנגען שפעטער. על כל פנים מ'געפינט, איך מיין דאס איז דאך עפעס, כאטש אז דא רעדט זיך דאך וועגן ווי עס הייבט זיך אן די נאכט, אבער בכלל דער רבי פלעגט בדרך כלל פארברענגען, רובא דרובא פארברענגענס פון יומא דפגרא, ס'איז געווען די נאכט ס'הייסט מוצאי, און דער רבי פלעגט כמה פעמים זאגן אז ביי קדשים איז דאך הלילה הולך אחר היום, ממילא די עניינים פון דעם טאג איז נמשך אויכעט בלילה. שפעטערדיגע יארן האט דער רבי אנגעהויבן פארברענגען ערלי ח"י אלול אדער על דרך זה אין אנדערע יומא דפגרא'ס, אבער על כל פנים דא זעט מען דאך ווי די געהויבנקייט פון דעם טאג, דארף מען אביסל פארשטיין, כ'מיין, הייסט דאך ווי דער רבי קאכט זיך, דער פריערדיגער רבי האט געמאכט ח"י אלול האט מען אמאל נישט געוואוסט, מען האט נישט געוואוסט וואס די טאג פון ח"י אלול איז, און על אחת כמה וכמה די יחוד איז, מען האט נישט געוואוסט אז דאס איז יום הולדת שני המאורות הגדולים, ס'איז א פלא'דיגע זאך, דער רבי, פריערדיגער רבי האט עס מגלה געווען, עס איז געווען נאר ביי די רביים איז איבערגעגאנגען מדור לדור, וואס דער פריערדיגער רבי דערציילט אז בשעת אז דער מיטעלער רבי איז געווען פופצן יאר אלט האט ער אים אריינגערופן און געזאגט וועגן דעם וואס געווען דא, געזאגט וועגן ח"י אלול, ס'איז יום הולדת שני המאורות הגדולים, און געזאגט א מאמר, און על דרך זה איז דערנאך געווען ביים צמח צדק ווען ער איז געווען פופצן יאר אלט, און על דרך זה האט צמח צדק אריינגערופן דער רבי מהר"ש און ווען פופצן יאר אלט, איך ווייס די חשבון ווייס איך נישט פונקט, און. און ער האט מודיע געווען וועגן דעם, און געזאגט א מאמר, ס'איז געווען צו ממש נאר צו, דאס איז איבערגעגאנגען מרבי לרבי, אז און על דרך זה דער רבי רבי רש"ב צום פריערדיגן רבין, און מ'דארף פארשטיין אז ער איז זיך געווען ביים רבין, ס'איז דאך יעצט מיר איינגעפאלן נאר וואס איז פופצן יאר אלט, כ'ווייס נישט, אמאל האט דער רבי גערעדט, ס'איז נישט אז פונקט ווי די אבות. אברהם יצחק ויעקב זענען געווען פופצן יאר דא צוזאמען, קעגן די פופצן שיר המעלות'ן, און על דרך זה איז ביי די אבות החסידות, בעל שם טוב און די מגיד און די אלטע רבי, זענען געווען פופצן יאר צוזאמען, דער אלטער רבי איז דאך געבארן געווארן תק"ה, די הסתלקות פון בעל שם טוב איז געווען תק"כ, זענען געווען פופצן יאר דא צוזאמען, על כל פנים. מען געפינט נישט יעמאלט דאס, די שיחה הייבט ער אן אז היינט איז געווארן פופציג יאר פון ווען ער האט געהערט פון טאטן גוט יום טוב בנוגע צו ח"י אלול. גוט יום טוב, היינט איז די יום הולדת פון אונזערע שני המאורות הגדולים. איז כ'מיין איז דאך דא פשטות דאס איז דאך איינע פון די מקורות וואס מען ווייס. אז די יום הולדת פון צדיקים איז גאר א געוואלדיגע זאך, כ'מיין מ'ווייסט דאך עס פון די אבוא און די כולו איז וואס שטייט לגבי משה רבינו, הלא היה יודע אז המן הנפל הפיל פור הוא הגורל, שמח אז ס'איז נפל הפור בחודש אדר, ווייל דעמאלט איז געווען די הסתלקות פון משה, ולא יודע שבאותו יום איז נולד, איז דאס די ערשטע זאך וואס מ'ווייס, אז דער ענין פון יום הולדת, אלעמאל מיט אמאל ביז דער רבי האט אנגעהויבן פראווען יום הולדת ביים רבי'ן, איז די וועלט איז דאך נישט געווען קיין כלי אויף דעם, מיט דאך ווייסט וואו יום הולדת, וואו פראוועט מען א יום הולדת, יום הולדת שטייט יום הולדת איז פרעה, אזוי פלעגט מען פון פיינע גוטע אידן פלעגן זיך אזוי אויסדריקן, ביז ווייסט דאך ביז ווייסט מיט אלע מקורות וואס מען האט אנגעהויבן דרוקן, בפרט איז געווען א גרויסער טומל גראדע י"א ניסן ל"ב. זיך אפגעדרוקט די אלע מקורות מדרשים און גמרות אלס ענין פון יצחק, דער אייבערשטער האט געזאגט לא היה, ער האט נישט געוואלט מערב זיין שמחת בנין המשכן מיט שמחת יצחק ואלה ארץ יצחק, אסאך, כ'מיין שטייט אין ספרים, כ'מיין מדרשים פול, זאגן אבוא און די כולו משה רבינו, אזוי איז דאך א ענין פון פראווען יום הולדת, און פון דעסטוועגן זעט מען נישט מיט אזא מין סארט אופן השמחה, אזא מין יום הולדת פון משה רבינו איז גאר על פי שולחן ערוך איז גאר א יום תענית. איז טאקע דאס איז טאקע דאס איז לא היה יודע שבאותו יום מת ובאותו יום נולד, איז דאס איז געווען דאס האט מהפך געווען דאס האט געראטעוועט כלל ישראל, און פון דעסטוועגן זעט מען נישט מען פראוועט עפעס אזוי אזא יום שמחה ווי ווי מען פראוועט ביי חי על חי על פראוועט מען דאס יום יום טוב, יום הולדת פון שני המאורות הגדולים. על כל פנים דאס איז א נייע זאך, איז דא כמה וכמה ביאורים פון רבי'ן אויף דעם באריכות גדולה, אבער על כל פנים דאס זעט מען דאך אז ס'איז א נייער התגלות וואס איז פארבונדן מיט די גאנצע ענין פון אידישקייט, די גאנצע ענין פון תורה, דער גילוי פון תורת החסידות בפשטות, וואס הייסט אקעי חי על יום הולדת, יום הולדת איז, מ'זאגט אז דער טאג האט זיך אנגעהויבן א ענין, שטייט דאך ביים בעל שם טוב. עס דאכט זיך מיר נאכן טשערנאבעל האט געזאגט אז דעמאלט איז געווען די יום הולדת פון בעל שם טוב בגופו ברוחו ובנפשו, דעם טאג איז ער געבארן געווארן חי על, דעם טאג האט אנגעהויבן מיט אים לערנען אחיה השילוני זיין רבי האט אנגעהויבן לערנען מיט אים חי על, און חי על דאס איז וואס ער דעמאלטס איז ער נתגלה געווארן, ס'איז דא די בגופו וברוחו, איך ווייס נישט ווי ער טייטשט אפ פארוואס דאס איז ברוחו ווען אחיה השילוני האט אנגעהויבן לערנען מיט אים, און דערנאך איז דא בנפשו ווען ער איז נתגלה געווארן. איז אבער דא זעט מען דאך עפעס א ספעציעלער ענין, די חגיגות פון חי על פארבונדן מיט יום הולדת, געפינט מען דווקא ביי זיי, געפינט זיך זיכער ביי אז יום הולדת איז דאך א יום שמחה, נישטא וואס צו רעדן, ס'איז מזלו גובר, אבער אין אזא מין סארט אופן אז יעדער איינער פראוועט די יום הולדת, געפינט מען נישט אזוי, געפינט מען נישט ווי ביי חי על. די ירידת הנשמה פון בעל שם טוב און די ירידת הנשמה פון אלטן רעבן, ס'איז דאס נישט נאר וואס מען זאגט שפעטער איז נתגלה געווארן, ווייסט דאך סוף כל סוף שפעטער איז נתגלה געווארן וואס דער אלטער רבי האט אויפגעטון מיט תורת חסידות חבד, נאכדעם וואס, אינטערעסאנט, דער בעל שם טוב האט דאך בכלל נישט געוואלט, ער האט דאך נישט געוואלט נתגלה ווערן, און אחיה השילוני האט געדארפט פועל זיין און ווארענען אים מיט שארפע ווערטער, גאר גאר גאר, אז ער אז אז ער מוז נתגלה ווערן, א מעשה די בריוו פון רבי אדם בעל שם. די גאנצע מעשה פון די גאנצע ירידת הנשמה פון בעל שם טוב איז דאך געווען צוליב דעם, די סיפורים גייען אז דאס איז די חילוק, אינטערעסאנטע חילוק פון ווי ס'איז ביים בעל שם טוב ווי ס'איז ביים אלטן רעבן, ביים בעל שם טוב איז דאך שטייט איז דאך די סיפור איז דאך אז ער איז געווען אין די שוין דאס איז געווען א נשמה וואס איז געווען דא למטה וואס איז געלעבט געלעבט אין צפת און האט געטון א ענין אין טאג פון זיין בר מצוה וואס איז געווען א מורא'דיגער ענין וואס איז געווען א גרויסע גילוי אור למעלה, און אליהו הנביא האט געקומען צו אים און געפרעגט אים, ווייסט דאך, ער איז געקומען, ער וועט מגלה זיין אים, ער וועט לערנען מיט אים סתרי תורה, ער וועט לערנען מיט אים רזין דאורייתא, אבער ער זאל אים מגלה זיין וואס האט ער געטון, וואס פאר א גרויסער ענין ער האט געטון פון אויף זיין טאג פון זיין בר מצוה. האט ער אים געענטפערט, איך וואס איך האב געטון האב איך געטון נאר פארן אייבערשטנ'ס וועגן, און און עס איז מיר נישט נוגע צו ער וועט לערנען מיט מיר צו נישט לערנען מיט מיר, ער האט קיין, ס'איז נאר פארן אייבערשטנ'ס וועגן. לפועל האט ער, לפועל האט דער אליהו הנביא יע געלערנט מיט אים סתרי תורה, פון דעם, אבער נאכדעם ווען די נשמה איז געקומען למעלה, ווייסט דאך ווי קומט עפעס אז דארף מען געבן אזא געווען גאר א געווען גאר גאר א געוואלד גאר גאר א געהויבענער צדיק, אבער וואס האט די וועלט געהאט פון דעם? דערפאר האט מען גע'פסק'נט אז ער דארף אראפקומען למטה נאכאמאל און מגלה זיין זיין מגלה זיין מגלה זיין א נייע תורה, און דאס איז געווען ביים בעל שם טוב, דערפאר סתם אינטערעסאנט, קיינמאל נישט באמערקט, אין דעם ערשטן פריערדיגן מאל וואס ער איז געווען דא למטה, און ווער האט געלערנט מיט אים רזין דאורייתא? אליהו הנביא. די צווייטע מאל ווען ער איז געווארן הייסט עס הקדמה צו די גילוי תורת הבעל שם טוב, און ווער האט געלערנט מיט אים? אחיה השילוני, וואס וואס אליהו הנביא האט מקבל געווען פון אחיה השילוני, דער רבי פון אליהו הנביא. סתם אינטערעסאנט. און וואו איז דער מקור אויף דעם? וואו איז דער מקור אויף דעם אז דער רבי פון בעל שם טוב איז געווען אחיה השילוני? תולדות מיינט עס. תולדות פרשת בלק. יא. ביים אלטן רעבן לאידך גיסא, דער אלטער רעבן איז דאך גאר גאר א נשמה חדשה, א נשמה חדשה, און די אלע סיפורים וואס איז דא באריכות אין סיפורים פון די פריערדיגע רבינ'ס שיחות איז דאך א גרויסע אריכות, ווי דער בעל שם טוב ווי דער בעל שם טוב האט זיך געגרייט, סיי ווי ער האט געגעבן די ברכה צו ר' ברוך'ן ווען ער איז געקומען, ער האט נישט געהאט קיין קינדער עטליכע יאר, און זיי געקומען ח"י אלול, און דער בעל שם טוב האט אים געזאגט אז נעקסטן יאר וועט ער האבן א קינד. און דער בעל שם טוב גאנצן ווי דער בעל שם טוב האט זיך געגרייט א גאנצן יאר און געווען בשמחה גדולה אויף אז ס'איז שוין נתעבר געווארן און ווען ס'איז געבארן געווארן און געפראוועט א גרויסע סעודה אז היינט ארויסגעקומען א נשמה חדשה נישט געוואוסט ווער האט זיי אנגעזאגט מען זאל נישט מודיע זיין זאל קיינער נישט מודיע זיין סיי אז עס איז אז אויף די צייט און סיי ווען איז געבארן געווארן ווייל עס שטייט אז דער בעל שם טוב האט זייער שטארק האט געוואוסט ווי די הכנות פון א נשמה פאר דעם וואס קומט אראפ דא למטה, אבער א נשמה חדשה האט ער נישט געוואוסט, דאס איז זייער שטארק, איך מיין די אלע סיפורים וואס דא באריכות, און די טייטש פון נשמה חדשה, וואס איז די טייטש פון נשמה חדשה? בפשטות לערנט מען דאך נשמה חדשה, וואס דא די טייטש איז, וואס איז קיינמאל נישט געווען אין עולם הזה, אלע נשמות פון אלע פון די טויזענטער יארן רובא דרובא זענען נשמות וואס זענען געווען דא פריער, עס קומען בגלגול אין אזא מין אופן אזא מין סארט אופן. נשמה פון אלטן רבי'ן איז א נשמה חדשה. און ס'איז צוגעצייכנט כמה פעמים, און דא ווען דער רבי צייכנט צו לקוטי תורה שיר השירים. לקוטי תורה שיר השירים, סוף שיר השירים שטייט דארטן, אלע נשמות זענען דאך, אלע נשמות נעמען זיך פון אדם הראשון, יש התלויים אין זרע, איז דאך פול, יש התלויים במח, אדם הראשון הייסט פרצוף אדם קדמון. פונקט ווי מען זאגט אין אדם קדמון דער טייטש איז אלע נשמות נעמען זיך פון דעם, איז על דרך זה ביי אדם הראשון זאגט מען אלע נשמות נעמען זיך פון אדם הראשון, די גאנצע כלל ישראל איז א ציור קומה, איז א גוף אחד, א גוף אחד, ס'איז דא די גוף, ס'איז דא די, ס'איז דא די קאפ, ס'איז דא די גוף, ס'איז דא די הענט, די פיס, די רמ"ח איברים, דאס איז אלץ וועלכער, וואס, וואו איז דער נכלל אין די גוף, דאס איז די גוף פון אדם הראשון וואס דאס איז דער גוף פון כלל ישראל. שוין במשך כל הדורות, וואס די אנדערע וואס נעמען זיך פון, ס'דא פון סיפורי צדיקים פון א גוטע אידן, סיי תלמידי הבעל שם טוב, סיי תלמידי פון מגיד, פונקט ווי זיי ווייסן ווי ווען זענען זיי ארויף, ווען זענען זיי ווען זענען זיי געווען דא למטה, און וועלכע חלק אין אדם הראשון זיי זענען נכלל. אלע נשמות נעמען זיך פון אים. דארטן איז א משמעות, א נשמה חדשה, א נשמה חדשה די טייטש איז, וואס אפילו נישט נכלל אין גוף פון אדם הראשון. דאס מיינט דאך עפעס גאר עפעס א, מ'רעדט דאך נישט העכער פאר סדר השתלשלות, דאס איז עפעס א גאר א אנדערע זין, על כל פנים איז נישט אין אונזער, נישט אין אונזער תחום, ס'איז נישט נוגע אונז צו וויסן, מיר ווייסן נאר אז דאס איז א ספעציעלער ענין, וואס הייסט א ספעציעלער ענין הייסט דאס, דא איז נתגלה געווארן א ספעציעלער ענין אין די גאנצע ענין פון כוונת הבריאה, דאס איז קלאר. וואס הייסט? ס'איז דאך דא צדיקים, ס'איז דא די שבעה רועים, ס'איז דא די שמונה נסיכי אדם, ס'איז דא די נביאים און תנאים און אמוראים, כ'ווייס נישט, די לשון וואס שטייט דאך וואס סיי דער מגיד האט געזאגט אויפן בעל שם טוב און על דרך זה איז דא וואס צמח צדק האט געזאגט אויף אלטן רבי'ן, אז ווען דער בעל שם טוב וואלט געווען אין דור פון תנאים וואלט ער געווען גאר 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 פון מיוחדים שבהם. ווייל ער וואלט געווען אין דור פון נביאים, און דרך זה מעין זה דא ווי דער צמח צדק האט געזאגט אויפן אלטן רעבן, אבער פון דעסטוועגן געפינט מען נישט אזא מין סארט ענין בכל הדורות, געפינט מען נישט אזא סארט זאך, און פארשטייט מען דאך אז וואס איז דאס? דאס איז א גילוי, א המשך פון כללות הענין פון מתן תורה. מתן תורה האט זיך אנגעהויבן, האט זיך אנגעהויבן אויס פון בראשית בשביל ישראל שנקרא ראשית בשביל התורה שנקרא ראשית, דאס האט זיך אנגעהויבן אויספירן די כוונת הבריאה, מתן תורה, דערנאך איז דא, ס'איז דא מתן תורה נגלה דתורה, און דערנאך איז דא דער ענין וואס האט זיך אנגעהויבן די מתן תורה פון פנימיות התורה, איז אף על פי אז בכלל שטייט דאך אין חסידות אז מתן תורה פון פנימיות התורה דאס איז דאך געווען, דאס איז פארבונדן מיט ל"ג בעומר. אבער ווייסט מען דאך דאס איז איין דרגה, דערנאך איז דא וואס זיך אויפגעטון דורכן אריז"ל, אבער דער עיקר ענין פון מתן תורה וואס איז פארבונדן מיט פנימיות התורה, דאס איז פארבונדן מיט דעם גילוי פון תורת החסידות, ובפרט פון תורת חסידות חב"ד, וואס דאס איז הכנה, דאס איז תורתו של משיח. ממילא פארשטייט מען דאך אז דער גילוי וואס זיך. אבער מ'איז מדגיש אז ווען הייבט זיך עס אן, נישט נאר ווען זיי האבן אנגעהויבן מגלה זיין, בהולדתם אין ח"י אלול, וואס דערפאר איז דעמאלט איז דאס, ס'איז על דרך ווי ביים שטייט דאך ביים משה רבינו, והתורה אותה כי טוב הוא ונתמלא הבית כולו אורה. נתמלא הבית כולו אורה אין די עצם הולדה, די נשמה איז ארויסגעקומען דאלע, דער גוף האט נישט מסתיר געווען, כפשוטו, ס'איז דא נתמלא הבית כולו אורה כפשוטו, און נתמלא הבית כולו אורה ווייל דער אור התורה, דער אור אלוקי, איז דעמאלט ארויסגעקומען וואס משה וועט דער גואל ראשון גואל אחרון, איז על דרך זה מ'רעדט עס משה אלס גואל ראשון איז על דרך זה מ'רעדט עס לגבי גואל אחרון, וואס דאס איז דער ענין, דער ענין פון גילוי פון תורת החסידות, וואס דאס ברענגט משיח'ן. ווי די עליית הנשמה פון בעל שם טוב בשעת אין תק"ז, די מורא'דיגע בריוו בהשגחה פרטית, ווי אזוי איז די בריוו נתגלה געווארן, ס'איז קיינמאל נישט אנגעקומען צו, ער האט עס געשריבן צו ר' גרשון קיטובער, און מיט דעם איז געפארן אין וועג, על כל פנים דער, ס'איז געדרוקט און ס'איז די ערשטע מאל איז געדרוקט אין ביים פירות יוסף, אין סוף סוף ביים פירות יוסף אין תולדות, וואס די עליית הנשמה זיינע וואס איז געווען אין תק"ז בראש השנה, און דארטן זאגט ער ווי ער איז געקומען, די גאנצע אריכות, ער איז געקומען היכל הבעל שם טוב, היכל הבעל המשיח, און געפרעגט אימתי סוכתי מר, האט ער אים געזאגט לכשיפוצו מעינותיך חוצה, בשעת דיין תורה וועט נתגלה ווערן אין וועלט, דארטן איז דא שטארקע לשונות, בשעת נתגלה ווערן טבעך בעולם, ותוכלו, מען פרעגט דאך אלעמאל שאלות אויף דעם, ווייסט דאך אז בשעת אז מען געהערט דאס, איז דא אנדערע וואס האבן געוויינט, וואס דאס הייסט אנדערע וואס הייסט פון די אייניקלעך פון בעל שם טוב האבן געוויינט, און נאך איז דא וואס דער אלטער רבי איז געגאנגען טון. איינע פון די סיבות וואס מ'זאגט געגאנגען וויינען איז דאך דער טייטש איז ווייל דארטן איינע פון די ביאורים איז געשטאנען וכי תוכלו לייחד יחודים קמיך. ווי קומט עס ווייסט דאך קענען מייחד זיין יחודים קמיך מיט די בעל שם טוב וואס מיינט עס? וואס הייסט דאס דאס האט מען געזען דאס על דרך ווען וועט עס זיין ווי אזוי וועט עס זיין ס'איז על דרך איך ווייס דאס דארף נעמען איך ווייס וויפיל עס אפילו עס קען גאר לכאורה נישט זיין על כל פנים איך זאג איך ברענג נאר ארויס איז דאך דא דא איינע פון די טייטשן וואס מען טייטשט אפ כאטש לפועל אין חסידות צו אין די שיחות דאס ברענגט מען כשיפוצו מעינותיך חוצה ווען קומט ווען משיח וועט גיין כשיפוצו מעינותיך חוצה מען ברענגט נישט די אלע די גאנצע אריכות און אלע לשונות אבער ביי חסידים האט מען אפגעטייטשט תוכלו לייחד יחודים קמיך דאס איז דער ענין וואס מען לערנט אין חסידות וואו לערנט מען די ענין פון יחודי תתאה און יחודי עילאה דער ענין פון גילוי תורת החסידות איז על כל פנים איז דאס א דאס איז נאך א הקדמה די ספעציעלקייט פון טאג וואס דערפאר איז מען חוגג אומעדום. חוגג ח"י אלול, ווייל דאס איז די יעמאלט איז נתגלה געווארן גילוי פון תורת החסידות פון בעל שם טוב פון אלטן רעבן, איז דא איז זיך אנגעהויבן, דא איז נשלם געווארן דער אמת'ער כוונת הבריאה, דער אמת'ער כוונת הבריאה, וואס דאס וועט זיין לעתיד לבוא, וואס איז די טייטש די כוונת הבריאה, יעמאלט זיין והיה ה' למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה הוי' אחד ושמו אחד, דער נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו יתברך דירה בתחתונים. אז אלוקות זאל חודר זיין אין וועלט, דער ענין פון אין עוד מלבדו, אחדות הוויה, וואס דאס איז דאך די גאנצע כוונת הבריאה, די גאנצע בריאה פון מתחילתו אן, וואס האט זיך אנגעהויבן ביי מתן תורה, במשך כל הדורות דאס טוט מען אויף מגלה זיין אחדות הוויה אין וועלט, איז דער סאמע לעצטער גילוי, וואס דאס האט זיך אנגעהויבן דורכן בעל שם טוב און אלטן רעבן וואס דאס איז תורתו של משיח, דאס איז וואס האט זיך אנגעהויבן ח"י אלול, ממילא איז א גרויסער טאג, ס'איז נישט נאר א טאג פון א יום טוב, וואס ווי דער הייליגער רבי געזאגט, דאס איז געזאגט וואס ער האט געהערט פון טאטן, דער ענין פון גוט יום טוב, אבער יום טוב איז דאך די טייטש איז, דאס דארף ביי אונז ארויסרופן, דארף לערנען וואס דאס מיינט צו אונז, וואס מען דארף נעמען דערפון, ובפרט אז דאס איז די סוף פון דעם יאר, פארשטייט מען דאך אלס הקדמה צו ראש השנה, איז דאס פארבונדן אויכעט מיט דעם קומענדיגן יאר. לחיים. לחיים, לחיים. קל דודי דודי דופק דודי דופק פתחי לי קול דודי דודי דופק דודי דופק פתחי לי פתחי לי אחותי רעיתי יונתי תמתי פתחי לי אחותי רעיתי יונתי תמתי יא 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 יא. דא די פתגם, חיי אלול ברענגט א חיות אין די עבודה פון אלול. חיי אלול ברענגט א חיות אין די עבודה פון אני לדודי ודודי לי. ריבוי הסברים וואס איז דא אויף דעם פתגם, וואס פתגם החסידים. פתגם החסידים איז דאס? אה? ניין דאס איז אה? דאס איז פון פתגם החסידים? עס איז נישט קיין פון רביים? ניין דער דער פריערדיגער רבי זאגט דאס אז פריערדיגער רבי זאגט עס איבער כאילו אזוי איז מבוסס די פתגם. ער זאגט דאכט מיר אזוי דאכט מיר. יא זיך רביים יא. דער רבי לערנט דאס פון אלע זייטן איך מיין ריבוי ביאורים אין דעם. האמיר שוין דאכט זיך מיר דא גערעדט כמה פעמים. די ווי ס'מ איינע פון די איינע פון די פירושים וואס הייסט ס'ברענגט א חיות אין די עבודה פון אלול. אז דער אלול ביז תורת החסידות, וואס איז דער אלול ביז תורת החסידות? דער אלול איז א זמן א זמן פון ס'איז נישט פסח, אלול איז א זמן פון תשובה, דאס נישט דאס דאס איז נישטא וואס רעדן, ס'איז א זמן פון תשובה, ס'איז א זמן פון חשבון הנפש, אלול איז א הקדמה צו, אלול איז דער חשבון הנפש אויפן פריערדיגן יאר, דאס איז א הקדמה צום קומענדיגן יאר, וממילא דארף זיין די עבודה פון תשובה, די עבודה, אבער דער אופן ווי ס'איז די עבודה פון תשובה איז די אופן פון מרירות, און דאס איז דערפאר איז ובכתה את אביה ואת אמה ירח ימים, זאגט דאך דער אריז"ל דאס גייט דאך אויף די עבודה פון חודש אלול, די עבודה פון מרירות, די עבודה פון בכיה, און די אלע סיפורים וואס מען זעט, אלע אלס אלע תורות וואס מען זעט אין אלע ספרים, מוסר ספרים, דרוש ספרים, סיגופים און תעניות וואס מען געטון, איך מיין עס איז דאך דא די חשבון וואס מען פאסט דאך פערציג טעג פון פאסטן פון ראש חודש אלול ביז יום כיפור, סיגופים ותעניות. און דער אופן העבודה איז אן אופן פון בדידות, מען איז טיילט זיך אפ פון וועלט, ס'איז שטיל, כ'מיין ס'איז באמת אפילו ביי די רביים איז אויכעט עפעס א, דערציילט מען דאך, געווען די הוראה פון רבי'ן נשמתו עדן אז חודש אלול איז נישט דער זמן פון סיי איז נישט דער זמן פון יחידות, נישט דער זמן פון שרייבן בריוו, סיי ביים פריערדיגן סיי ביים רבי'ן נשמתו עדן, סיי ביים פריערדיגן רבי'ן און ביים רבי'ן אויכעט, אפיציעל איז נישט געווען קיין ענין פון יחידות, ווייל ס'איז אפיציעל געווען דעמאלט כאילו מ'איז פארנומען, מ'איז פארנומען ווייסט דאך מיט התבודדות, חשבון הנפש, אבער וועלכן אופן פון חשבון הנפש בדרך כלל איז אין די אלע ספרים, די אלע ליטווישע ספרים, מוסר ספרים זעט מען געשריען אלול ווי מ'האט גע'חלש'ט און ווי מ'האט געפאסט און מ'האט געפראוועט סיגופים און די מרירות איז געווען איז געווען איך ווייס וואס, אפילו נישט נאר ביי און נישט נאר ביי איך מיין. אין די ליטווישע וועלט, אין די חסידישע וועלט, אפילו, איך מיין, ס'איז דא א ספר דרך חיים איז דא א ספר, און דרך חיים איז דאך א מאוימ'דיגע ספר, און דאס איז זייער אינטערעסאנט אז פון דעם מיטעלן רבי'ן וואס ביי אים איז געווען דער ריבוי און הרחבה אין תורת החסידות, פארשטייט זיך א ספר ווי אמרי בינה, טיפסטע עניינים אין חסידות, כיוצא בזה און די שערים, צו שערי אמונה, שערי יחוד, און אזוי ווייטער, דא און דא מיטאמאל א ספר דרך חיים, ער רעדט פאנאנדער אזוי ביז, זעהסט זיך, זעהסט דאך, נראה אזוי צו זאגן, אלע עניינים ווייסט דאך אין דעם חשבון, מיט די מרירות, ווי ווי וואס מיט יעדער וואס מען טוט אויף נאך יעדער עבירה, אז ס'טוט זיך כ'ווייס וואס. אבער וואס אבער בכללות איז. אז מען זאגט א חיי אלול האט אריינגעבראכט א חיות אין אלול וואס חסידות האט אויפגעטון, וואס האט חסידות אויפגעטון אין דעם ענין הייסט דאס אז ווייסט דאך איר לערנט דאך יעדן יאר די מאמר פון איז מאמר פון אלטן רבי'ן מאמר פון אני לדודי, און דער אלטער רבי זאגט אז דאס איז יעמאלט איז מאיר די י"ג מידות הרחמים, י"ג מידות הרחמים וואס דאס איז בדוגמת מלך בשדה, איז די גאנצע תוכן פון די מעשה איז די תוכן פון דעם ערשטן סעיף ווי דער אלטער רבי איז מבאר, אז דער אלטער רבי גייט מבאר זיין פארוואס ער איז נישט קיין ימי פארוואס ער איז נישט יום טוב פארוואס ער איז ימי החול אויב ס'איז דא די גילוי פון י"ג מידות הרחמים אזוי זאגט מען דאך דודי לי איז דאך במשך ראש השנה יום כיפור דאס איז ימים נוראים יעמאלט איז דא די התגלות פון אלקות חודש אלול איז א הקדמה צו ימים נוראים דאס אני לדודי די עבודת האדם זאגט אבער כדי עס זאל זיין די עבודת האדם דארף זיין דער ענין פון אני פריער דארף זיין די ענין פון י"ג מידות הרחמים. זאגט ער פארוואס איז עס ימות החול פארוואס איז עס נישט יום טוב טעג? און פארוואס איז דאס די ענין פון אני לדודי איז דאך ודודי לי, און אויף דעם איז ער מסביר דעם משל פון מלך בשדה, אז קודם בואו לעיר יוצאין אנשי עיר לקראתו, ולקבל את כולם בסבר פנים יפות ומראה פנים שוחקות לכולם, דערנאך ובלכתו העירה איז הלא הם הולכים אחריו, אבער יעמאלט קענען אריינגיין נאר יחידי סגולה מיוחדים שבעם, כך הענין בחודש אלול יוצאים להקביל פנים בשדה. איז דער אלטער רבי מבאר באריכות גדולה אויף וואס איז דער טייטש, וואס איז דער טייטש י"ג ניסן רחמים נתעורר חודש אלול, וואס איז דער אפטייטש פון דעם הייסט דאס אז ס'טייטשט ער אפ אז דאס איז דער טייטש קל הוי' ויאר לנו, יאר הוי' פניו אליך, יעמאלט איז די טייטש די פנימיות פון פנים, פנים טייטשט ער די פנימיות, די פנימיות איז מאיר צו יעדן אידן, וואס איז די טייטש די פנימיות איז מאיר? דאס איז פארבונדן מיט שם קל, שם קל איז די ערשטע פון י"ג מידות הרחמים, וממילא דאס איז די התחלה און די ראשיתם, דאס איז די טייטש אז י"ג מידות הרחמים, אבער דאס איז נישט דער ענין ווי דער אייבישטער איז כביכול, דער אייבישטער האט זיך מצמצם געווען אין ענין פון עשר ספירות, די י"ג מידות הרחמים, דאס איז העכער פאר השתלשלות, דאס איז דער דרגה פון אלוקות, וואס איז די פנימיות פון אלוקות וואס איז לגמרי העכער, און דאס איז מאיר, וואס דער טייטש דאס איז מאיר, ווי טייטשט ער עס אפ, וואס דער טייטש אז דאס איז מאיר, דאס הייסט, דאס וואס ביי א אידן הערט זיך, וואס א אידן איז דא וואס ער גייט זיך מוסר נפש זיין צום אייבערשטן, פארוואס? ווייל ער קומט, ווייל ער איז אינגאנצן בטל צום אייבערשטן, ווי אזוי זאגט זיך ארויס די פנימיות פונעם אייבערשטן, זאגט דורך דעם וואס ביי א אידן איז דא ווערט נתגלה זיין פנימיות, לך אמר לבי בקשה פני את פניך הוי' אבקש, ס'הייסט ס'איז דא דער קשר פון א אידן מיטן אייבערשטן מצד זיינע כוחות, מצד זיינע כוחות וואס ער פארשטייט אלוקות, וואס ער איז מרגיש אלוקות, ער האט אהבת השם און יראת השם, און האט השגה אין אלוקות, דאס איז דאך אלץ דער דרגה צו וואס ווער איז דאס שייכות, דאס איז דרגות, דאס איז אין א געוויסע זין דאס כאפט חיצוניות הנפש, און מיט וואס איז עס פארבונדן מיט כביכול פון חיצוניות אלוקות, עס מיינט נישט חיצוניות ווי מען רעדט בפשטות, עס איז דא חיצוניות פון די מענטשן ווי מען רעדט מחשבה דיבור מעשה פון די מענטשן, די פנימיות פון די מענטשן, זיין געפיל און זיין פארשטאנד, דאס איז שוין זיין פנימיות, דאס איז נישט זיין חיצוניות, אבער לגבי די פנימיות הנפש איז דאס אויכעט חיצוניות. דאס הייסט, עס איז דאך נישט נאר וואס ער טוט, עס איז נישט נאר וואס ער טראכט און וואס ער רעדט און וואס ער טוט, דאס איז דאס ווערט אנגערופן לשון פון די אלטע רבי'ן לבושים, דאס הייסט באמת חיצוניות, לבושים זענען ענין פון חיצוניות, אבער לגבי וואס אבער לגבי וואס לגבי כוחות הנפש, כוחות הנפש זענען פנימיים לגבי לגבי לבושים, וואס ער פארשטייט, וואס ער פילט, און על דרך זה ער זאגט וואס ער איז זיך מתבונן אין אלוקות, און האט השגה אין אלוקות, און האט אהבת השם, יראת השם, זיכער דאס איז די פנימיות, פנימיות לגבי דעם וואס ער נאר ער טוט אין מחשבה דיבור מעשה, אבער לגבי די פנימיות הנפש, די פנימיות הנפש וואס דער טייטש איז, וואס דער טייטש פנימיות הנפש, וואס איז העכער פאר הגדרות, וואס איז העכער פאר ציור, דאס איז אויכעט כוחות הנפש איז ענין פון חיצוניות. אז מען רעדט עס למעלה אין אלוקות, איז דאך אויכעט אזוי, אז דא וואס א איד ווערט פארבונדן צום וואס, אין וואס איז שייכות צו זאגן פארשטאנד, אין וואס איז שייך צו זאגן אז ער האט אהבה, וואס שייך צו זאגן יראה, וואס שייך צו זאגן השגה, און ווי דער אייבערשטער האט זיך מצמצם געווען כביכול אין עשר ספירות. עשר ספירות איז טאקע דאס איז געטליכקייט, איהו וחייהו חד, איהו ויגיעהו חד, חכמה און חסד איז נישט דער טייטש איז דאס איז א געוויסער ציור, דאס איז חכמה איז געטליכקייט, חסד איז געטליכקייט, אבער דאס שוין ווי דער אייבערשטער איז געקומען א געוויסן תואר. דא דער אייבערשטער ווי מען זאגט מצד עצמו איז לאו מכל אינון מידות איהו כלל, די פשיטות פון אלוקות, און בדרך כלל רעדט מען אז דאס איז דער חילוק צו מען רעדט עס איז העכער פאר אצילות צו מען רעדט אצילות, אצילות דאס שוין ווי דער אייבערשטער זיך מצמצם געווען און געקומען אין א ציור אדם, ווייל דמות הכסא דמות כמראה אדם, מראה אדם איז די טייטש איז פונקט ווי ביי א מענטשן איז דא די עשר כוחות, איז דא למעלה איז דא דער מראה אדם, וואס דאס איז מוחין חב"ד חג"ת נה"י. איז למעלה איז טאקע געטליכקייט, און פון דעם נעמט זיך, פון דעם ווערט נשתלשל די נפש אלוקית, איז אויך דא די עשר כוחות, אבער אפילו בשעת ער פארבינדט זיך מיטן אלוקות מצד זיין פארשטאנד, מצד זיין געפיל, איז עס א געוויסע קשר חיצוני אין א געוויסן זין. וואס איז פנימית? מיט פנימיות אלוקות דאס איז למעלה מהשתלשלות, וואס דאס איז בדרך כלל י"ג מידות הרחמים, דאס איז די פנימיות פונעם אדם צו די פנימיות פונעם אייבערשטן, ווי ער איז העכער פאר ציור, העכער פאר גדר, און ווי זאגט זיך עס ארויס? מיט פארשטאנד, אפילו ער קען לערנען און לערנען חסידות און פארשטיין און האבן אהבת השם און העכסטע מדריגות פון אהבת השם און יראת השם און העכסטע מדריגות אין השגת אלוקות, איז דאס וואס איז דאס? דאס איז ער און נישט ער וואס איז פארבונדן, ס'איז דאס וואס ער, ווי ער פארשטייט, וואס דער וואס פארשטייט, וואס איז פארבונדן, זיין געפיל, איז נאר דאס איז א געוויסער ענין פון חיצוניות לגבי פנימיות, וואס הייסט פנימיות? דא האנדלט זיך נישט ווער עס פארבינדט, דא ס'איז נישט נאר וועלכע דרגה עס פארבינדט זיך, מיט וואס פארבינדט מען זיך? מיט וואס פארבינדט מען זיך? מיט א דרגה פון אלוקות וואס קענסט פארשטיין? מען זאגט פונקט ווי מען זאגט צו איין מענטשן צו א צווייטן מענטשן, איז דא ווי ער, פארוואס האט ער אים ליב? ווייל ער האט אים געטון א טובה, ווייל ער האט אים געהאלפן, צו ער זעט אין אים ער איז א גוטער מענטש, ער איז א קלוגער מענטש, און ווער איז פארבונדן דא? מיט די חיצוניות פונעם אדם איז פארבונדן מיט די חיצוניות, ס'איז זיין פארשטאנד, וויפיל איז ער פארבונדן, וויפיל ער פארשטייט פון זיין מעלה, וועמען האט ער ליב, וויפיל ער איז מרגיש פון זיין אהבה, און וואס איז דא, ווער איז דא, ווער איז דא פארבונדן, דער מענטש, דאס איז זיין הרגש אהבה, זיין שכל, מיט וועם איז ער פארבונדן, מיט די גוטסקייט פון יענעם, צו די פארשטאנד פון יענעם, איז אין ענין הייסט דאס, ס'איז נישט טאקע אז נישט פאראן עמיצער ער איז פארבונדן, ער האט אים ליב, ער האט אים געטאן א טובה, איז בכלל נישט קיין פארבונד מיט יענעם מענטשן. דא איז די טייטש נישט נאר וואס ער האט אים געטאן א טובה, ער האט אים געהאלפן, ער זעט אין אים מעלות, ער זעט אין אים מעלות, צו מעלת השכל, מעלת המידות, און עס איז אויכעט נישט די טייטש אז ער איז פארבונדן מיט אים, ער איז פארבונדן מיט זיינע מעלות, און ווער איז פארבונדן? דער פארשטאנד און דער געפיל זיינע. בשעת אבער מען זאגט למשל די קשר פון אב ובן, איז דאס נישט די טייטש איז ווייל דער בן פארשטייט די מעלות האב, און ממילא לויפט ער צו אים, האט אים ליב, ווייל ברא כרעא דאבוה, עס איז די עצם אחד פון אים, איז ווער איז דא פארבונדן? דא איז נישט די חיצוניות מיט די חיצוניות, דאס איז דער עצם פונעם בן, און על דרך זה אלקות למעלה, א מענטש פארשטייט אלוקות, אהבת השם יראת השם, און ווער איז דא פארבונדן? דער מענטש? דער עצם האדם? ניין. און מיט וועמען איז פארבונדן? מיט דער דרגה וואס איז שייך צו פארשטיין, כאטש וויפיל אונזער פארשטאנד אין אלוקות, אפילו נידריגסטע מדריגה וואס א בן אדם קען פארשטיין, איז מוגבל הגבלה בהגבלה, איך ווייס וואס, ס'איז באין ערוך צו וואס א נשמה למעלה פארשטייט, און אפילו לגבי המלאכים, אבער פון דעסטוועגן איז פארט א ענין וואס מ'קען עפעס דערהערן, און מיט וואס איז פארבונדן דאס כאפן בחיצוניות. דערנאך איז דא וואס מ'זאגט מיט דער אייבערשטער ווי ער איז לאו כל מיני סיום כלל די פשיטות פון אלוקות, דא זאגט מען. ווער איז דא פארבונדן? דאס איז דער עצם האדם. ווי אזוי זאגט זיך ארויס אט דער פארבונד, אט דער פנים בפנים, יאיר הוי' פניו אליך, וואס דער טייטש? דא דער טייטש איז צי ער פארבינדט זיך מיטן קאפ, צי מיטן הארץ, צי עפעס א פנימיות'דיגע זאך אין אים. דער פנימיות'דיגער פארבונד זאגט זיך ארויס אין בטל רצונך מפני רצונו. דאס הייסט וואס א איד איז גרייט און האט בכח צו מוסר נפש זיין זיך פארן אייבערשטן. איבערגעבן זיך, פארלירן זיך פאר אלוקות. פון וואנעט נעמט זיך עס? זאגט ער, דאס איז דער ענין פון שם קל וואס איז דא ישראל, ישראל איז צוויי ווערטער, שר קל, און דער יוד איז, איך זאג איבער די נקודה פון דעם סעיף, שר קל, וואס איז וואס איז שולט בהם, וואס געוועלטיגט בהם קל, דער ענין פון דער ערשטער נאמען פון ג' זרח, וואס הייסט דאס איז שולט בהם, וואו זאגט זיך ארויס אז דאס איז שולט בהם? נישט אין דעם נאר וואס ער לערנט גוט און ער פארשטייט גוט און ער איז עוסק בתורה ומצוות, אין דעם זאגט זיך נאכנישט ארויס דער קל שבו. אין וואס זאגט זיך ארויס? אין דעם וואס ער איז גרייט און איז זיך מוסר נפש, ער איז מפקיר את עצמו. שכל קען נישט מכריח זיין, שכל איז נישט מכריח אז א מענטש זאל זיך פארלירן אינגאנצן, א מענטש זאל זיך אינגאנצן אנווערן. שכל איז א מציאות, שכל פארשטייט, ערשטנס שכל קען בכלל נישט תופס זיין אלוקות וואס איז העכער פאר ציור. שכל קען תופס זיין וואס ער קען תופס זיין. שכל איז מוגבל, די העכסטע מדריגה פון שכל, דער גרעסטער גאון, שכל איז מוגבל וויפיל קען, איז תופס, לית מחשבה תפיסה ביה, לית מחשבה תפיסה ביה. עס גאב פארשידענע שמות, אפילו מחשבה רדומה דעת, וואס איז נישט אין אונזער השגה. שכל קען נישט תופס זיין אלוקות. און דערנאך איז שכל עט ניט זאגן דיר אז דו זאלסט זיך אינגאנצן האבן מסירות נפש, זאלסט זיך אינגאנצן פארלירן פון אלוקות, שכל קען עס ניט זאגן, ווייל שכל אליין איז א מציאות. שכל גייט ניט זאגן אז איך בין גארנישט. אויב ער איז גארנישט איז דאך וואס איז זיין פארשטאנד? יעדער דרגה אין נפש האט זיך וואס ער איז, און וואס ער איז דאס איז זיין מציאות. און יעדער דרגה אין נפש קען נישט זאגן אז ער ווערט אויס, אויב ער ווערט אויס איז דאך גארנישט, איך פארשטאנד גארנישט, נישטא אזא זאך, פאר עס זיך מען פארשטייט דאך אין חסידות אלעמאל, דער אלטער רבי זאגט בלי שום טעם ודעת ושכל מושג, דאס פון וואנען קומט מסירות נפש, בלי שום טעם ומענה, מסירות נפש שטייט נישט אין תורה, פארוואס? ווייל מצד חכמה איז נישטא דער ענין פון מסירות נפש. נישטא אזא זאך, נישטא קיין טעם אויף מסירות נפש, אויב ס'איז א טעם אויף מסירות נפש איז עס נישט קיין מסירות נפש. אוועקגעבן זיך צום אייבערשטן אין אן אופן פון מסירות נפש, אינגאנצן למעלה מטעם ודעת, דאס נעמט זיך פון פנימיות הנפש פון א אידן, וואס א איד איז בעצם מקושר צו אלוקות, דאס זאגט מען ברא כרעא דאבוה, וואס טייטש ברא כרעא דאבוה? וואס הייסט די פיס פון טאטן? וואס הייסט די פיס? וואס איז די קערה? פונקט ווי די רגל הערט דעם ראש, מצד וואס? מצד פארוואס הערט די רגל דעם ראש? מצד וואס? ווייל ער פארשטייט אז ער דארף טון וואס די ראש וויל, ווייל די קאפ האט מער שכל פאר אים, און ער איז העכער פאר אים, און ער זעט בעסער און ווייסט וואס מען דארף טון. ניין, די רגל האט קיין רצון נישט מצד עצמו. מיד שאלה מחשבתן להניע רגלו, automatically טוט עס. וואס איז automatically? פארוואס? ווייל ער, ניין, ער האט נישט קיין רצון. דער רצון זאל אן אים איבערטראכטן, זאל איך טון צו נישט, דאס הייסט א קראנקע פוס. ווייל דער איז אלע איברי אדם. ער זאגט, דאס איז דער טייטש ברא כרעא דאבוה. דער ביטול איז, דער ברא כרעא דאבוה איז צו וואס? איז כרעא דאבוה, ווייל עס טוט זיך בדרך ממילא. ווייל ער בטל אינגאנצן. ממילא. און על דרך זה עס איז בטל רצונך מפני רצונו, בטל רצונך מפני רצונו, טייטשט אפ דער אלטער רבי. וואס טייטשט מפני רצונו? מצד ווי אזוי זאל נתגלה ווערן, ס'איז דא עשה רצונך כרצונו. דיין רצון איז ווי דער רצון פון אייבערשטן. נאך איז דא בטל רצונך מפני רצונו, אז וואס מפני, כדי צו מגיע זיין צו פנימיות הרצון פון אייבערשטן, דארף זיין בטל רצונך. על כל פנים דאך זאג איך בקיצור די נקודה פון תוכן פון ערשטן סעיף פון מאמר פון אני לדודי. און דאס שפעטער גייט דער אלטער רבי אריכות, אריכות גדולה, וואס הייסט דאס דא יש בעיר, יש עיר, מושב, מדבר, עיר איז ישב אדם שם, נאך דא א שדה, א שדה לעבט מען נישט. וואו לעבט מען? אין א שטאט לעבט מענטשן, דארטן וואוינט מען. א שדה לעבט מען, אבער פון שדה ברענגט מען אריין זאכן אין עיר. מדבר, מדבר איז לא ישב אדם שם, מדבר לעבט מען נישט. פארקערט, מדבר איז ארץ לא זרועה. איז וואס רעדט מען למעלה, וואס דא דער ענין פון עיר דער טייטש איז עבירה בתורה ומצוות, דארטן ישב אדם שם, דארטן ושכנתי בתוכם, דא איז דער אייבערשטער דא, ישב אדם שם, גייט א דמות הכסא דמות כמראה אדם, דער אייבערשטער רוט דארטן, ס'איז אין קדושה, דארטן איז דא דער אייבערשטער. שדה איז ענינים פון רשות, מדבר איז ארץ לא זרועה. דאס איז מחשבה דיבור ומעשה אשר לא להוויה המה. אשר לא להוויה המה, און דאס איז לא זרועה. דארטן איז לא ישב אדם שם, דארטן קומט נישט דער אייבערשטער, דארטן קען נישט זיין, כי ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. וואו איז דא בשעת א הייליגער ארט, דארטן איז דא דער אייבערשטער. טייטשט ער אפ, דער ניצוץ אלוקות וואס איז דא ביי א אידן, און דאס איז פון שם קל, וואס איז דאס? דער ניצוץ אלוקות וואס איז שם קל ביי אידן, און דאס איז שר ומושל, וירא אלוקים את האור כי טוב, כי טוב לגנוז, עס דארף זיין באהאלטן. דער אייבערשטער האט געמאכט אז דער אידישקייט שבו, דאס וואס א איד איז גרייט אז זיך מוסר נפש זיין, וואס דאס איז דער אמת פון זיין מציאות, האט דער אייבערשטער געמאכט אז דאס זאל זיין באהאלטן. דאס איז על פי טבע און דארף עס מגלה זיין. דאס איז איין זאך, אבער דערנאך איז דא, יש מי שבאבידה, אז ס'איז פארלארן ביי אים. נישט נאר עס איז באהאלטן, עס איז פארלארן און עס איז בגלות. ווער האט דאס געמאכט עס זאל זיין פארלארן? פארלארן איז דער טייטש איז, ער האט עס געמאכט עס זאל זיין פארלארן. זאגט ער, אויף דעם זאגט ער, ובקשתם משם את השם אלוקיך, ובקשתם משם את השם אלוקיך, דארף, וואס הייסט דארף זוכן דעם אייבערשטן? דער אייבערשטער איז פארלארן געגאנגען עפעס? יא, דער אייבערשטער איז פארלארן געגאנגען. וואס הייסט פארלארן געגאנגען? וואו איז ער פארלארן געגאנגען? דער את השם אלוקיך, געטליכקייט וואס דאס איז דא ביי דיר, איז דו האסט געמאכט ער זאל זיין פארלארן. דערפאר זיין ובקשתם משם, משם איז דער טייטש איז מקום, אין חיפוש אלא במקום האבידה. מען זוכט נישט אן ארט וואס איז נישט פארלארן געגאנגען. מען דארף זוכן וואס הייסט וואו איז עס פארלארן געגאנגען? דורך דיין מחשבה דיבור ומעשה אשר לא להוויה המה, האסטו געמאכט אז נישט נאר אז דאס איז בהעלם, נאר עס איז אינגאנצן פארלארן געגאנגען. איז דורך דעם מאכט ער א חשבון, מחשבה דיבור ומעשה אשר לא להוויה המה, זוכט ער אין דעם ארט פון שם, און יעמאלט דערהערט ער, און יעמאלט איז דורך דעם איז ער מגלה דעם שם קל, דאס הייסט דער געטליכקייט, דער איד שבו, דער ענין פון מסירת נפש וואס באמת א איד איז בעצם בטל צום אייבערשטן, איז ער עס מגלה, טייטשט אפ יעקב אשר פדה את אברהם. ווי אז ווער איז פודה אברהם, ווער איז פודה די מידת האהבה, די אהבה, וועלכע אהבה? דער אהבה מסותרת וואס א איד איז גרייט מוסר נפש זיין, דאס איז יעקב, רחמים איז פודה דער אברהם. רעדט דער אלטער רבי ווייטער, ווי אז עמיצער פילט עס נישט, פילט עס נישט. וואס הייסט ער פילט עס נישט? גארנישט, ער ווייסט דאך, ער איז מסור ברחמים, ער פילט נישט, ער פילט נישט רחמנות, אויף וועמען פילט נישט רחמנות? אויף זיך? ער פילט נישט די רחמנות אויף הוויה אלקיך, ער פילט נישט די רחמנות אויף הוויה אלקיך שבו. וואס טוט מען יענער זאגט, נשא עליו המשל הזה, ער זאל אין דעם גופא זיך מתבונן זיין, ער זאל אין דעם גופא אנהייבן מתבונן זיין זיך, ונשא עליו המשל הזה, בשעת אז אלע איברים, בשעת. א מענטש האקט זיך אפ אין די פיס, די נעגל פון פוס, טוט עס וויי. פארוואס? ווייל ס'איז א לעבעדיגע זאך. וואס איז א לעבעדיגע זאך? ס'איז פארבונדן מיטן קאפ. אז ס'טוט נישט וויי, איז א ראיה אז א ראיה אז ס'האט נישט קיין קשר, אז דער אבר רחמנא ליצלן איז אפגעריסן. נוסף למשל הזה, בשעת ס'איז א חילוק צו עימיצער אין גלות, צו עימיצער בשביה, צו א שר, צו עימיצער נישט קיין שר. דאס גופא וואס ער פילט נישט, בשעת נאך די אלע התבוננות וואס ער ביקשתם משם, וואס ער האט אויפגעטון אז דער געטליכקייט, דער איד שבו, ס'איז דער איד שבו, דער אלקות שבו, ער פילט נישט די רחמנות, איז א ראיה איז אינגאנצן אפגעשניטן געווארן. טייטש איז פון דעם וועט ער נתעורר ווערן, דאס וועט זיין דער רחמים איז א טיפערע רחמים, און דאס וועט דערלאנגען אפילו ביי אים, צמח צדק זאגט דארטן אז כרת איז די זעלבע אותיות פון כתר, כרת איז די טייטש איז אפגעשניטן די קאפ, ברענגט דארטן צמח צדק אויכעט אז אילו יצוייר אז ס'וואלט געווען אין דא אין דא למטה רפואות וואס קען מחבר זיין די קאפ מיטן דער רבי האט דארט א גאנצע הארה וואס הייסט אילו יצוייר איז דאך א גמרא און ס'איז דא א ענין וואס מ'קען מחבר זיין אקעי איז וואס דאס די ענין התשובה הייסט דאס אז דערלאנגט פון כתר קען עס מחבר זיין אפילו בשעת ס'כרת נאך זאגט דער אלטער רבי אז דערנאך אויב עס אפילו נאך זאגט ער ווייטער אני לדודי ודודי לי לא משנה דאס העלפט נישט איז ראה בשושנים איז דא די שושנים מטה שושנה עס ווערט איבערגעקערט פון גוון אדום צו גוון לבן דורך סיגופים ותענית, דורך אש, אש וואס איז די ענין פון אש, דא אש שלמעלה און אש שלמטה, אש שלמעלה איז דער ענין פון סיגופים וואס דער אייבערשטער ברענגט, נישט לא כל אדם זוכה לזה, אש שלמטה איז סיגופים ותענית, איז גוט, איז ווייסט דאך, איז לערנט דאך יעדער איינער לערנט יעדן יאר, יעדן יאר לערנט מען די מאמר, און דער רבי האט גערעדט דעם מאמר כ'ווייס וויפיל מאל, און דער רבי מגיה געווען כמה פעמים די מאמרים, אבער די עיקר דער רבי האט זיך אלעמאל אפגעשטעלט בעיקר און מאריך געווען אין דעם ערשטן סעיף, דאס דער י"ג מידות הרחמים, פנים בפנים, ביי יעדן אידן איז דא דער רצון צו אלוקות, וואס דארף נאר נתגלה ווערן, און דאס דער גאנצער מלך בשדה וואס ער מראה פנים שוחקות, מראה פנים יפות, און פארוואס? ווייל דאס איז דער אמת פון די אידן. צווייטע סעיף איז זייער זעלטן אזעלכעס, כמעט נישט. איז איך מיין איז על פי חסידות דאס דאך דער טייטש איז דער פשוט'ער טייטש אזוי וואס חי אלול ברענגט א חיות אין עבודה פון אני לדודי דער ענין התשובה פון חודש אלול איז א תשובה איז א שמחה'דיגע עבודה די לשון פון ב"ח איז מקרב אני לדודי ודודי לי ודודי לי ער דער אייבערשטער ווערט נתקרב צו א אידן מאהבה. דאס איז, ס'איז איז א שמחה'דיגע, ס'איז א שמחה'דיגע חודש, נישט קיין מרירות'דיגע חודש, נישט קיין פארכמורעטע חודש, נישט קיין חודש וואס איז פארבונדן מיט תענית וסיגופים, נישט וועגן דעם רעדט זיך. דאס הייסט איז די עבודה פון עבודת התשובה, און די עבודה און בכלל אז וואס וואס איז מען מדגיש וואט אר יו פוטינג די עמפעסייז אן איט, נישט דער נישט די שלילה שבו, נאר פארקערט, דאס וואס בעצם איז בטבע יעדער איד איז דא ביי אים די פנימיות און דאס איז זיין אמת'ע מהות, און דאס רעדט מען דאס אין חינוך, און דאס ווערט נתגלה אין דעם מלך בשדה, וואס הייסט מלך בשדה? ער קומט אראפ צו א מענטש און ער קומט אראפ, דער מלך קומט אראפ בשדה ווי זיי זענען, נישט מען דארף זיך אויפהייבן צו דעם מלך, נישט דארפסט ארויסגיין פון דיין אמת. ס'הייסט דא האט עס די הדגשה איז דא צוויי זאכן, ערשטנס וואס איז דער אמת שבו, און צווייטנס וואו קומט דער מלך, וואו קומט דער אייבישטער אראפ, דו דארפסט זיך נישט אויסטון, דו דארפסט נישט ווערן קיין אנדערע מציאות, דארפסט נישט ווערן קיין אנדער, גייסט נישט ווערן קיין אנדערע מענטש, דארפסט נישט משתנה זיין, נאר וואס דארף זיין? יוצאין להקביל פניו בשדה, דער טייטש איז דאס, דער רבי טייטשט, אין לקוטי תורה שטייט נישט אזוי בפירוש, אבער אזוי קומט אויס, פריערדיגער רבי'נס מאמר, דער רבי, דער קבלת עול, דער קבלת עול, יוצאין צו מקבל זיין פני המלך, דאס איז דער נקודה, דאס איז דער נקודה פון חודש אלול, און דאס איז דאך, איז דאס א, דאס א חיות'דיגער אלול, ס'איז א אנדערע סארט, נישט, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין פארכמורעטער, ס'איז נישט קיין תענית וסיגופים, און דערנאך איז דאך נאך מער. אפילו דער צווייטער סעיף וואס מען רעדט דער התעוררות רחמים, וואס מען דארף וואס דארף נתעורר ווערן רחמים, אבער נישט אלקות שבו, וואס איז דא די הדגשה? וועגן וואס רעדט מען דא? רעדט מען נישט דאס וואס ער, דא די התבוננות וואס ער ווייט פון אלוקות, דא ווערט ער ווייטער, דא רעדט מען נישט ווייטער וועגן אים, דא רעדט ער ווייטער וועגן דעם אייבערשטן. ס'איז אויף וואס איז דא התעוררות רחמים? וישוב אל הוי' וירחמהו, וואס איז די וישוב אל הוי' וירחמהו? ירחמהו טייטשט דאך דער אלטער רבי אין תניא, ישוב וירחמהו רחמנות אויף רחמנות על הוי'. נישט אז דער אייבערשטער זאל האבן רחמנות אויף דיר, נאר דו זאלסט האבן רחמנות אויפן אייבערשטן. וישב אל הוי' ורחמהו אויף הוי' וואס איז דא ביי דיר, וואס דו האסט גורם געווען צו הוי', צו געטליכקייט וואס איז דא ביי דיר, האסטו גורם געווען עס זאל זיין נאבד, עס זאל נישט זיין בגלוי, און זאל זיין אין בגלות, און בשעת ווי דער אלטער רבי מאריך, בפרט ער איז זיך מתבונן, גדלות השם אין ממלא כל עלמין סובב כל עלמין, און איך ווייס וואס איז יתמרמר על זה מאד מאד, זאגט דער אלטער רבי, אבער וואס איז דאס, וואס איז דער רחמנות, וואס איז די התמרמרות? וואס? דאס אפילו מען רעדט שוין די צווייטן סעיף, אבער דאס די צווייטע סעיף קומט בהמשך, פריער דארף מען וויסן זיין אויף וואס איז ער באמת ניין, וואס פנים בפנים, ער האט די מלכות בשדה, און זיין אמת איז געטליכקייט, און ער, נישט נאר וואס מען רעדט, מען רעדט נישט וואס נאר ער קען תשובה טון, זיין אמת איז דער העכער פון אפילו פארשטאנד, העכער פון געפיל, ער איז איין זאך מיטן אייבערשטן. סאו אפילו בשעת ער קומט נאך מאכט זיך ער זיך מתבונן אז ס'איז דא דער ענין פון שדה ומדבר, און ער דארף האבן ער דארף טון תשובה און ס'דארף זיין ובקשתם משם, יחפש במעשיו, אין חיפוש אלא במקום אבידה, איז אפילו בשעת ער קומט צום צווייטן סעיף, ערשטנס דער צווייטער קומט נאכן ערשטן, און אפילו די הדגשה אינעם צווייטן וועגן וואס ס'רעדט זיך דא, דא רעדט זיך הייסט דאס וועגן דעם אייבערשטן נישט וועגן אים. וואס איז דא די הדגשה? די הדגשה וואס ער איז מרוחק פון אלוקות, די הדגשה וואס ער האט גורם געווען כביכול אז דער אלוקות איז, אז דער אלוקות שבו, וואס דאס איז דער אמת, געטליכקייט וואס איז דא אין אים, דאס האט ער גורם געווען עס זאל אז ס'זאל זיין בגלות, ס'זאל זיין באבידה. איטס נאט אבאוט יו, בקיצור. יא. אינגאנצן נישט. ס'איז א גרעסערע מרידה, ס'איז שוין קלענער. אה? ס'איז נאך א גרעסערע מרידה. ס'א אה, ס'איז א אנדערע סארט. דאס הייסט די מרירות, דאס איז נישט די מרירות אויף דיין מציאות. זיכער נישט קיין עצמות'דיגע מרירות. זיכער נישט קיין עצמות'דיגע. אין א געוויסע זין איז לכאורה נאך א גרעסערע מרירות ווי דו זאגסט יא. אבער וואס די מרירות? בשעת דו רעדסט וועגן זיך, וואס דו ביסט, איז עס נישט קיין אמת, איז עס נישט קיין אמת, דאס איז די מרירות פון דיין מציאות, איז עס נישט פארבונדן מיט אלוקות. און ממילא איז אפילו בשעת דער אלטער רבי פרעגט דאך אלעמאל די שאלה, וואס הייסט און דער אלטער רבי זאגט איין עצה, פריער זאגט ער ערשטן סעיף, נאך זאגט ער איין עצה פון רחמים, און נאך א צווייטע עצה פון רחמים דער התבוננות אז דאס גופא וואס ער פילט נישט, איז א ראיה אז ער איז זייער ווייט אפגעריסן, און דורך דעם ווערט ער נתעורר, און אויב דאס וויל און אויב דאס אויכעט פילט ער נישט, איז דעמאלט זאל זיין תענית וסיגופים. וואס הייבט מען נישט אן מיט דעם? זאגט מען ניין ניין ס'איז מ'הייבט זיכער הייבט מען נישט אן מיט דעם, ווייל ס'איז דא א סדר, וואס הייסט א סדר? אויב ער הייבט אן מיט תענית וסיגופים, איז ערשטנס ווי דו זאגסט, תענית וסיגופים, דאס איז נישט קיין תענית וסיגופים, וואס הייסט? דאס איז נישט דער, יעמאלט טראכסטו, נישט, ערשטנס דאס איז נישט דער אמת, ווייל דער אמת איז דארפסט וויסן זיין אז א איד, דער חודש אלול איז דער ערשטער צוגאנג איז, ביסט א איד, און וועלכע מעמד ומצב זאלסט נאר ניט זיין, ס'איז נישט די טייטש אז ער נארט זיך, אין וועלכע מעמד ומצב ער זאל נאר ניט זיין איז ער דעם אייבערשטנ'ס א קינד, און וואס דער טייטש דער אייבערשטנ'ס א קינד אז ער איז גרייט זיך פארלירן און אינגאנצן מוסר נפש זיין זיך פארן אייבערשטן. ס'איז נישט ער פארמאכט די אויגן און ער טראכט נישט וועגן דאס איז זיין אמת, אין וועלכן וואס פאר א מצב, און ממילא וואס דארף זיין, יוצאין להקביל פניו בשדה די קבלת עול. פארוואס דערנאך איז דא, שפעטער איז דא, וואס דו זאגסט נאכדעם וואס ער איז זיך מתבונן אין דעם, און נאך דערנאך פארנעמט ער זיך מיט זיין ובקשתם משם, און דערנאך פארנעמט ער זיך מיט דעם רחמים, און דערנאך פארנעמט ער זיך, איז דער יעמאלט איז די סיגופים ותענית גאר אנדערע. דאס איז וואס קומט נאכדעם, מען הייבט נישט אן מיט דעם, און מען הייבט נישט אן מיט דעם נישט נאר ווייל דאס איז נישט דאס די סדר, ווייל דעמאלט איז עס נישט דער אמת'ער ענין פון סיגופים ותענית, פון דער אלטער רבי שואל תענית, און וואס רעדט זיך דא הייסט עס? אקעי, זאג נאר, דארף זיך אביסל. איז דאס איז דער אלף בית ווי מען טייטשט עס אפ דער חיות אין עבודה פון אלול, מען טייטשט עס אז דאס איז א שמחה'דיגע, ס'איז א אלול איז די גרעסטע שמחה, ס'איז דא א מורא'דיגע שיחה פון רבי'ן אז די שיחה פון אויף די שמחה פון אלול, אינטערעסאנט, אין די מאמרים איז אלץ דא, עס הייסט אלע מוגה'דיגע מאמרים איז אלץ דער רבי רעדט פארנאנדער די ערשטע סעיף, יעדע שורה אין די משל, יעדע שורה אין דאס, טיפע עניינים. איינע פון די מאמרים הייבט זיך אן, ברענגט דעם מלך בשדה, אבער זה דארף מען פארשטיין, טור זאגט דאך פארוואס בלאזט מען שופר בחודש אלול, יתקע שופר בעיר והעם לא יחרדו, פארוואס בלאזט מען שופר? זאגט לויט דעם מאמר הייסט אז דאס איז די זמן פון מלך בשדה, און לכאורה די עבודה פון חודש אלול געדארפט זיין נישט יראה נאר אהבה, און אויכעט די תשובה פון חודש אלול געדארפט זיין מתוך אהבה. פרעגט נישט פון דעם טור אויפן אלטן רעבן, פרעגט פון אלטן רעבן אויפן טור. ווי זאגט דער טור אזעלכע, וואס מיינט דאס? נישטא אזא זאך. און דער גאנצער תוכן פון דעם מאמר די ביאור איז טאקע אז דאס ליגט דער פנימיות פון דעם ענין פון יראה. דער פנימיות ענין פון דעם ביטול, אקעי, איך ווייס נישט, לערנען די מאמרים, איז גאר א ענין פארבונדן מיט א פארבונדן מיטן דער אמת פון א נשמה, דער אמת פון א אידן, אקעי. און דאס איז פשוט בפשטות אז חודש אלול, חודש הרחמים, קרוב אל קרוב אל בני ישראל בדודי באהבה, וואס א א דאנק דעם אייבערשטן וואס האט געגעבן חודש אלול. און אז מען קוקט אין ספרים איז דאס דאס איז די פערציג טעג, אז מיר ווייסן שטייט ס'איז ימי רצון, אני לדודי ודודי לי איז סופי תיבות פיר יודן, דאס איז די ימי רצון וואס משה איז געווען בהר, מה הראשונים ברצון אף האחרונים ברצון, די אמצעים זענען נישט געווען ברצון, יעמאלט האט דער אייבערשטער געזאגט וסלחתי פדרך, איז גאר ימי רצון, אבער אז מען קוקט אלע אין ספרים הייסט דאס דאס איז ימים, ס'איז ימים וואס איז מען ציטערט פאר די טעג, מען ציטערט פאר אלול, און מען הייבט אן פון תמוז, פון תמוז און אב. אלול בא, און ווייסט דאך וואס איז דא דער דער מ'ווערט מ'ווערט די גאנצע פארציטערט פון די טעג ביז ביז און מ'ווארט דא איך מיין ס'דא אביסל אסאך ליצנות איז דא אין דעם איך מיין וואס וואס מ'זאגט ווייסט דאך אז בתוך עמי אנכי יושב איז דא ווייסט דאך אז דאונט דאונט סטיק אראונד טו מאטש עס איז מ'זאל נישט זען ווייסט דאך דער אייבערשטער זאל נישט קוקן אויף דיר צופיל דעם מ'דארף איבערגיין די פערציג טעג איז מילא יו נאו איט איז דאך נישט בולט זיין דיין מציאות, כ'מיין ביי חסידות איז פונקט פארקערט, דאס איז מ'איז דאך צופרידן, מ'ווארט אויף דיר, אזוי הערט מען אלע סיפורים וואס מ'דא מיט אפילו נישט געווען נישט געווען שייכות צו רעדן, מ'האט געשריען מ'האט געזאגט ראש חודש אלול בשעת מ'האט געבענטשט דעם חודש, צו דער משגיח איז צוגעשטאנען און געשריען אלול! אלול! און געשריען פאר א האלב שעה אלול. און דער בחור, און דער געדענקט דאך ווען ער דערמאנט זיך ווי דער משגיח האט געשריען דארטן פאר א האלב שעה, ער האט נישט געזאגט אלול ווי איך זאג, ס'איז געווען א ספעציעלע אופן פון געזאגט, דער ארויסזאגן די ווארט אלול האט גענומען 5 מינוט, און זיך דערמאנט ער איז ווערט ער פארציטערט. דאס איז נישט חודש אלול. מיט וואס איז עס פארבונדן? ווייל די גאנצע ראש השנה איז אנדערע, די גאנצע ראש השנה, גאנצע ימים נוראים איז אנדערע. נו, דאס איז דאך גוט, איך זאג, איך האב דיר געזאגט, דער טור זאגט דאך דא, היתקע שופר בעיר ובעיר יהיה חרדה, זיכער, איז דאס וואס דארף איך האבן צו דא, און גאנצע ימים נוראים, וואס איז ראש השנה יום כיפור? ס'איז ימים נוראים, ס'איז פארכטיגע טעג, ס'ווארפט אן אימה ופחד, וואס איז דער ימים נוראים? אלול סוף כל סוף, ס'איז טאקע ביידע זאכן, סיי ס'איז א חשבון הנפש, א חשבון אויפן שנה שעברה, און ס'איז א הקדמה אויפן קומענדיגן יאר. איז דאס וואס מען זאגט דער עיקר, דאס איז א הקדמה אויפן קומענדיגן יאר, אויף וואס גרייט מען זיך? איז ווי מען נעמט בפשטות זאגסטו יא, ימים נוראים, ס'איז ימי דין, און ממילא גרייט מען זיך אויפן יום הדין, איז מען אין פארכט, מען איז אין פחד, און מען גרייט זיך אויפן אויף א יום הדין, וואס גייט זיין מיט אים, וואס גייט, וואס פאר א דין ומשפט וועט זיין אויף אים, איז אפילו אין בעסטן פאל, איך רעד שוין נישט וואס ער טוט די תשובה טאקע, ווייל רועדים ופוחדים מיום הדין, מאימת הדין, אבער לפועל, גוט, דאס איז דא די שורה, לפועל ווייסט מען דאך אלע, אז יעדער איינער וואס האט געלערנט איין ווארט חסידות ווייסט מען, אז זיכער, זיכער ראש השנה, ס'איז ימים נוראים, דאס איז ימי דין, דערפאר איז דא כמה הלכות וואס מען וואס מען טוט נישט אין די ימי דין און אלצדינג, אבער לפועל, וואס איז דער עיקר ענין וואס רעדט זיך אין תפילה וואס איז ראש השנה, וואס איז אין אלע תפילות פון ראש השנה, המלך, מען זאגט וכן תן פחדך, מען זאגט אלץ, אבער וואס איז די עיקר תפילות פון ראש השנה איז וואס מען מאכט דעם אייבערשטן אלס מלך. דערפאר איז דאס דאס איז די עניינים איז לרכובה, המלך הקדוש, המלך המשפט, דאס המלך המשפט זאגט מען ראש השנה, ווען מען זאגט הקל איז עס לרכובה, ס'איז נישט עצה, מען זאגט טאקע זרחנו לחיים, און מען זאגט מי כמך אב הרחמים, איז דא אפילו איז דא ווי דער פאראן פירוש הפנימי שבזה, וואס דער טייטש זרחנו לחיים, אבער אפילו כפשוטו איז דאס על כל פנים דאס נישט פון דער מטבע הברכות. אז מען זאגט נישט מלכיות, אז מען דערמאנט נישט יום הדין, איז מען יוצא. אז מען דערמאנט נישט עפעס א ענין פון מלכיות, איז יעמאלט איז מען נישט יוצא, עס איז נישט געדאווענט ראש השנה. ווייל אמרו לפני מלכיות כדי שתמליכוני עליכם, זכרונות כדי שיעלה זכרונכם לפני לטובה במה בשופר. איז לפשטות איז זכרונות, גוט, מלכיות איז איין זאך, אבער נאך דא זכרונות. אבער אז די זכרונות קומט נאך מלכיות, איז עס א אנדער סארט זכרונות. עס איז נישט די טייטש זכרונות כדי שיעלה זכרונכם לפני לטובה, אה, האט זיך געפילט גוט. און דאס איז אזוי, אקעי, זאגן לחיים נאך צו לאנגע דרשות, לחיים. לחיים, לחיים. כ'ווייס נישט, איך פיל עפעס דא א ענין פון חיאל זינגען די דריי תנועות, כ'ווייס נישט, כ'געדענק נישט, איך געדענק נישט אז ס'זאל זיין ביים רעבן, אלטן רעבן זינגען יא, אבער איך ווייס נישט, ס'פארט צו פארן. ס'איז בשם טוב מיט דעם אלטן רעבן, פארוואס נישט? מעתה ועודך אלוקי רוממך קלי אתה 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 ועודך Chaim, Chaim. Chaim, Chaim. Ich sage, was ist der Chiddush El anderer, weil Yom Noraim sein anderer. Es ist mir eingewöhnt. Ich meine, jeder eine weiß doch, jeder eine, was lernt, nur ein Reich von Chassidus, weiß doch das. Es ist mir eingewöhnt, es ja, es ist mit dem Mischpot. Man darf suchen zu Sratzes lifnei HaMelech, sicher sein Bedien. Sie haben nur ein feuchtiger Tag. Aber wir wissen, es ist das a viele darin. Aber was ist der Din um Mischpot? Es steht doch, weißt du, gleich mal mit allem, weiß nicht, jeder Verschulus, aber was jeder Rosh Hashanah wird nimschech a Chayes Chodosh auf dem ganzen Jahr. Ja. Steht in Chassidus, der Chayes vom fredigen Jahr wird nistalik. Im Cheshecha. Verschiedene Leschenes. Und jeder Rosh Hashanah wird nimschech a Chayes Chodosh auf dem Kum-, was ist da? Was ist da? Und da steht Poste wird reist es also. Der Rebischter ist am Melech. Was heißt der mir am Melech? Der Rebischter im Hava, im Chaya, Elamis. Scheile ist doch, sie, Meibischten ist Kedai, noch einmal, geben Chayes in der Welt. Was ist die Scheile? Was darf man haben mit dem Mischpot? Was darf man haben mit Pesach? Jeder Jahr von das Nei, was handelt sich da? Steht doch der Derech wie bei sagt ein Zerab Baleisik, ist jeder Weile, jeder Jahr, darf man machen nach Cheshbon. After Cheshbon, eben lehnt sich. Was heißt eben lehnt sich? Eben der ganze Geschäft lehnt sich. Ist für a, ist ganz verstehst du, für einmal ein anderer Bavot, ein anderer Chedesh, macht er vermacht, das Geschäft ist offen, aber er ist nicht da, er ist in einer anderen Welt. Er macht ein Cheshbon von der Hitzos und der Achnosis, zieht die ganze Sache und so. Zieht die ganze Sache lehnt sich an. אויב די הכנסה איז יתירה על ההוצאה, גוט, אויב די הוצאה איז יתירה על ההכנסה, דארף מען פארמאכן דעם געשעפט. און דאס איז די, ס'איז יענע צייט, די געשעפט איז אפן, אבער ס'איז ווי די לשון איז, ס'איז ברפיון ידיים. ער איז נישט אריינגעלייגט אין דעם, ער נישט, ער ליגט נישט אין דעם. ווייל ס'איז גאר א שאלה עפעס עס נמשך ווערט, איז על דרך זה, דער אייבישטער האט זיין געשעפט, דער אייבישטער איז מהווה עולמות, מחיה ומקיים עולמות, און די שאלה איז צי אים לוינט זיך נאך א יאר געבן חיות עולמות. וואס איז די שאלה? אין די לשון אין חסידות איז הייסט עס, וואס הייסט חיות אין עולמות, אין וואס האנדלט זיך? דער אייבישטער ווערט א מלך, וואס איז דער חיות? דער אייבישטער איז א מלך העולם. צי די מלכות וואס דער אייבישטער איז א מלך, צי עס לוינט זיך? וואס הייסט צי עס לוינט זיך? הייסט עס, ווי די לשון איז, הייסט עס, ער גייט ווערן א מלך אויף א עם, זענען זיי טאקע מקבל מלכותו עליו? צי וויפיל טראכטן זיי וועגן דעם מלך? דער מלך גייט, צי עס לוינט זיך אים זיין א מלך אויף נאך א יאר, וויפיל מענטשן פון זיי, און וויפיל, און די מענטשן גופא, וויפיל טראכטן זיי וועגן מלך, צי זיי האבן זייער אייגענע לעבן? גוט, מ'היט חוקי המלך, ווייל נישט וועט נענש ווערן, מען דארף אזוי טון, אז נישט איז דא שוטרים און שופטים וואס גייען ארום און אויב וועט נישט פירן זיך ווי עס דארף צו זיין וועט ער נענש ווערן, טראכטן זיי טאקע וועגן דעם מלך? טראכטן זיי, נעמען זיי טאקע דעם מלך אלס דעם מלך זייערע? איז על דרך זה, איז ביים אייבערשטן איז א גרויסער חשבון צי די גאנצע זאך לוינט זיך. עלה ברצונו אנא אמלוך, וואס איז דער אייבערשטער געגאנגען מהווה זיין א וועלט? פארוואס? ווייל עלה ברצונו אנא אמלוך, פארוואס? ס'איז אן א פארוואס. וואס איז טייטש אנא אמלוך? וואס איז טייטש עלה ברצונו אנא אמלוך? מלכות איז דאך, זאגט דאך, וואס זאגט מלכות? ווען עס הערט זיך אלוקות כמות שהוא, איז נישטא קיין מלכות. מלכות איז דאך די טייטש איז, אין מלך בלי עם. וואס איז די טייטש מלכות? מלכות איז דאך די טייטש זאגט אזוי, אז ער איז נישט, דאס איז נישט קיין המשך פון עם, דאס איז נישט קיין המשך פונעם מלך, ווי זאגט די אלטע רבי, אפילו אבנים, שרים, איז נישט, פאסט נישט זאגן קיין מלוכה. מלוכה איז דווקא אויף עבדים נפרדים. אויף שרים פאסט נישט קיין מלוכה, פארוואס? וואס איז טייטש א מלך? אין מלך בלי עם, א צווייטע מציאות, און ער איז א בעל הבית אויף זיי. און ווען קען זיין דער ענין פון מלך? וואס איז טייטש ספירת המלכות? הייסט עס אז אלוקות הערט זיך נישט מצד די העכערע מידות, צו מצד מידות מצד חסד, צו מצד מוחין, פאסט נישט זאגן קיין מלוכה, איז דאך די טייטש איז דא איז עס איז זיין ענין ווערט דא נתגלה. א מענטש האט א, פונקט ווי א מענטש דא למטה מידה, צו וועמען איז ער א גוטער? ער טוט חסד צו א גלייכן צו אים, צו אפילו טוט עס צו א נידעריגער פון אים, אבער נישט די טייטש איז ער א בעל הבית יענעם, פארקערט, דאס איז דאך א ענין פון קירוב, צו א מענטש, צו א רב איז משפיע שכל צו א תלמיד, צו מען רעדט דברי שכל צוזאמען, דא איז נישט, דא איז נישטא דער יחס פון עבד מיט אדון, עם און מלך, עם און מלך איז דאך די טייטש, און עבד ואדון דאך די טייטש איז, אז דער טייטש איז אז ער א בעל הבית, עס הערט זיך נישט, מען הערט נישט וואס, נישט ער דארף הערן זיינע מעלות, נישט ער דארף פילן זיינע מעלות, דער טייטש איז אז ער איז דער בעל הבית און דו ביסט זיין עבד, דו ביסט זיין עם. איז האט דער אייבערשטער געמאכט א וועלט, וואס די טייטש דער אייבערשטער איז געגאנגען מאכן א וועלט, הייסט דאס אז זאל זיך נישט הערן דער אמת פון אלוקות, זיך נישט הערן דער אמת פון געטליכקייט, און וואס זאל זיין, עס זאל זיין א הסתר פאר אלוקות, און זאל נישט הווה ווערן א וועלט מיט נבראים, און אפילו נשמות, וואס אידן, וואס הייסט און זיי דארפן מקבל זיין מלכותו אויף אים. פארוואס? דא שטייט דאס איז נישטא קיין טעם אויף דעם. פארוואס זאגט מען ס'איז נישטא קיין טעם אויף דעם? ווייל לגבי דעם אייבערשטן איז נישטא קיין הסתר. דער הסתר איז נאר לגבי אונז, אז מיר פילן זיך אלס א באזונדערע מציאות, וועלט זעט זיך נישט אלס א המשך פון אלוקות, און וואס הערט מילא, און וואס דען, מען דארף מקבל זיין אז ער איז אונזער בעל הבית. און פארוואס איז דאס? ווייל לגבי דעם אייבערשטן איז נישטא קיין הסתר, לגבי דעם אייבערשטן איז נישטא קיין העלם, די גאנצע זאך, כך עלה ברצונו. וואס איז דא? עס קומט יעדן יאר, די שאלה איז צי ס'איז, צי דעם אייבערשטן לוינט זיך אויף ווייטער מחדש זיין, אויף געבן חיות צו די וועלט, ווייטער מהווה זיין די וועלט, און וואס און ער זאל זיין א מלך, וואס איז די שאלה? איז מען טאקע מקבל? וויפיל איז מען מקבל מלכותו פונעם אייבערשטן? א גאנצן כסדר? טראכט וועגן זיך. מען רעדט נישט אפילו דער ענין פון עבירות. וויפיל איז מען, וואס הערט זיך אן אז דער אייבערשטער איז דיין בעל הבית, וויפיל הערט זיך עס אן? און פארוואס דארף זיין? איי איז דאך ווי איז געווען לפני הבריאה? דער אייבישטער איז באלעבאס, זאגט מען ניין, ס'איז דא מלכותך ומלכות כל עוללים וממשלתך, ס'איז דא ממשלה און ס'איז דא מלוכה, ממשלה איז בעל כרחו, ממשלה איז שייכות אפילו אויף בעלי חיים, מלכותו איז ברצון, מלכותו ברצון ווייל דאס איז דער אמת'ער ענין פון מלכות וואס האט דער אייבערשטער געוואלט עלה ברצוני אנא אמלוך, נישט אז זאל נתגלה ווערן די מלכות פון אייבערשטן אז דער אייבערשטער איז דער בעל הבית אלס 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 ממשלה, ניין, אלס מלכות, דערפאר זאגט מען ווען איז נקבע געווארן ראש השנה, ראש השנה איז ביום ו' למעשה בראשית, פרעגט מען דאך די שאלה פארוואס ביום ו' למעשה בראשית, ראש השנה איז דאך בתחילת השנה, וואס דעמאלט איז די התחלת הבריאה, די התחלת הבריאה איז דאך יום כ"ה אלול, נישט בראש, נישט ראש השנה איז דאך ביום ו', פארוואס זאגט מען, ווייל ווען איז געווען דער, ווען איז נתמלא געווארן דער כוונת הבריאה, דורך דעם וואס ביום ו' למעשה בראשית, יעמאלט איז געווארן, יעמאלט איז אדם הראשון, און ער האט געזאגט, הוויה מלך גאות לבש, ער האט געזאגט בואו נשתחוה ונכרעה נברכה לה'. אדם הראשון האט אויפגעטאן דעם ענין אז מ'זאל זיך בוקן צום אייבערשטן און מקבל זיין די מלכות פון אייבערשטן ברצון. און דערפאר איז יעדער ראש השנה וואס איז דער וואס איז דער דין משפטית, צי ביי אונז איז געווען דער ענין פון מקבל זיין די מלכות פונעם אייבערשטן, און אויף דעם איז דא א דין משפט. עס רעדט זיך דאס איז די ערשטע פשוט די ערשטע פאר שורות אין תיקון. און ממילא איז וואס איז איז דערפאר שטייט די עיקר ענין התשובה פון ראש השנה, די עיקר תשובה ראש השנה איז אויף וואס איז נישט אויף עבירות, די עיקר התשובה פון ראש השנה איז אויף דעם וואס פעלט דער קבלת עול, אויף דעם וואס פעלט יראה. און ווער דארף תשובה טון? ס'איז דא פשוטע אידן וואס קומען אין שול, ס'איז דא אלע אידן קומען אין שול, און נאך איז דא געהויבענע אידן אויכעט, ביז צדיקים, און אלעמען פאדערט זיך, ביי אלעמען פאדערט זיך תשובה, פארוואס? וואס איז די תשובה? די תשובה איז אויף דעם, אויף דעם וואס מען, א איד וואס לערנט תורה א גאנצן יאר און מקיים מצוות א גאנצן יאר, און א ערליכער איד, ער איז נישט עובר קיין עבירות, פון דעסטוועגן איז די ימים נוראים, דאס איז פון ראש השנה יום כיפור דארף ער תשובה טון. אויף וואס איז די תשובה? אויף אז זיין קיום המצוות, זיין עבודת השם איז נישט מתוך קבלת עול און יראה. בשעת עס פעלט, בשעת עס פעלט אהבה, האט ער נישט מורא געווען אין דעם אייבערשטן. בשעת איינער איינער האט פארן צווייטן וואס מען דארף האבן אהבה, און ער האט נישט קיין אהבה, האט ער, ער דארף נישט שטייט, דארף ער נישט בעטן קיין מחילה. וואס דארף ער נישט בעטן קיין מחילה? בשעת עס פעלט אהבה, איז נישט די טייטש איז, האסטו נישט, יו דידנט עפעקט סאמאן, האסט נישט קיין אהבה פאר אים, פארוואס? וואס ווייסטו אז דו ביסט, דו ביסט א, אז דו האסט קיין שכל נישט. דאס איז א מענטש וואס איז א קלוגער מענטש, א גוטער מענטש, כ'ווייס אלצדינג, אז האסט נישט קיין אהבה, ווייסטו ס'איז די, האסט נישט גוטע מידות, ביסט נישט, דו ווייסט נישט וואס גוט איז, און דו ווייסט נישט וואס מ'דארף ליב האבן. אבער איז קיינעם נישט אנגערירט מיט דעם וואס פעלט דער אהבה. בשעת אבער אז פעלט יראה, א עבד דארף האבן מורא פאר זיין אדון, דער עם דארף האבן מורא פאר זיין פארן מלך, שום תשים עליך מלך שתהא אימתו עליך, וואס הייסט דארפסט הערן זיך בעלעבאטישקייט, און דא און דו האסט עס נישט, דאס די טייטש איז דו האסטו מורד געווען, דערפאר דארף זיין בקשת סליחה, מחילה און סליחה דארף מען אויף אהבה נישט, אז ס'פעלט אהבה, גוט פעלט אהבה, דארף מען תשובה טון, עס איז נישט מקיים געווען קיין מצוה אפשר, אבער די תנועת אהבה וואס פעלט דער אהבה, האסט נישט מורד געווען, דארפסט נישט בעטן בקשת סליחה. אבער אויף דעם וואס פעלט יראה, די עצם תנועה וואס פעלט יראה, קבלת עול, אויף דעם גופא דארף מען בעטן בקשת סליחה. איז דערפאר שטייט אז דער עיקר ענין פון תשובה פון ראש השנה איז אויף דעם ענין פון דעם וואס פעלט יראה. וואס הייסט? ער האט א גאנצן יאר געלערנט און געדאווענט און האט געהאט אהבת השם און ער איז גאר א געהויבענער איד, א צדיק, אבער אויב ס'איז נישט געווען מתוך קבלת עול און יראה, איז אויף דעם גופא דארף מען תשובה טון. און דאס איז דאך דער, דאס איז דער דין ומשפט פון ראש השנה, וואס דער טייטש דין ומשפט ראש השנה, נישט מען נישט מען רעדט דאך נישט, גוט על פי על פי נגלה איז נישט נאר שוקל וויפיל עבירות ער האט געטון, וויפיל מצוות ער האט געטון, און אין דעם גופא זאגט דאך דער רמב"ם אז די וואס מען שוקל די מצוות און עבירות איז נישט די טייטש איז אזויפיל מצוות און אזויפיל עבירות, יש מצוה אחת וואס וועגט איבער איך ווייס וואס, איין עבירה וואס וועגט איבער די אנדערע, דא רעדט מען נישט וועגן שקל זיין מצוה, דא איז די דין ומשפט איז וויפיל דו האסט זיך אוועקגעגעבן, דו האסט קבלת עול און יראת השם. אויף דעם רעדט מען נישט. איז אויכעט הייסט עס אפילו דער ענין, דער ענין פון הזיכרון, ויעלו זכרונכם לפנינו לטובה, דער ענין פון דיני משפט שבראש השנה, וואס מ'גייט נישט אוועק איז זיכער, איז אויכעט פארבונדן מיט דעם ענין פון מלכות, איז אויכעט פארבונדן מיט דעם קבלת המלכות. איז אלע ענינים פון ראש השנה, צו דער וואס מען זאגט מען גייט געבן א גוטן יאר, און די זיכרון דיני משפט, מען רעדט שוין נישט אז די עיקר ענין פון ראש השנה איז דער ענין פון תמליכוני עליכם וואס מיר מאכן דעם אייבערשטן אלס מלך, מען רעדט אלע אנדערע ענינים, יעלו זכרונכם לפנינו לטובה, און דעם שופר אלצדינג וואס דאס די שופר איז דאך טייטש די צעקה פון פנימיות הלב, דאס איז אלץ א המשך פונעם ענין פון מלוכה. און ממילא איז אז מען ווייסט, כ'מיין דאס איז דער אלף בית פון חסידות וואס מען זאגט וואס איז די ימים נוראים, איז לויט דעם איז דער התחלה איז דער הכנה פון חודש אלול, איז אז מען רעדט איז אז מען רעדט ימים נוראים איז אזעלכע פארכטיגע טעג און מען מוז זוכה זיין בדין צו מי בחיים מי וכו' וכו', און ממילא איז מען פארכמורעט און מען ווייסט דאך וואס גייט זיין, וואס פאר א יאר גייט עס זיין, ממילא דארף ער תשובה טון און התרצות פארן מלך און בעטן מחילה וסליחה וכפרה דער אייבערשטער זאל אים פארגעבן, אבער בשעת אז מען ווייסט דא האנדלט זיך דא האנדלט זיך וועגן וואס? וועגן הכתרת המלך, און אפילו דער ענין וואס מען רעדט דער ימי הדין און וואס און די איבעריגע ענינים און די תשובה פון ראש השנה איז אויכעט סיי דער יום הדין סיי די תשובה, איז דער ענין התשובה ווי געזאגט פריער איז נישט די תשובה אויף זיין חטאים ועבירות, די תשובה און די התעוררות רחמים איז אויף דעם וואס ער האט וואס ער האט געפועלט וישוב אל הוי' ורחמהו וואס ער האט געפועלט די געטליכקייט און ובקשתם משם את השם אלקיך אז השם אלקיך וואס אין דיר האסטו געפועלט אז זאל זיין אין גלות און דאס אלץ רעדט מען מיט דעם אייבערשטן און ממילא איז די חודש אלול לויט דעם איז דא דער אלע ענינים אין חודש אלול איז דא אלע ענינים איז דא דער חודש אלול וואס מען רעדט וועגן מען רעדט וועגן זיך ממילא דארף מען וויינען, און מען דארף וויינען, מען רעדט נישט אז מען נישט מ'ווארט דעם ענין פון דין וחשבון, אבער מען רעדט וואס איז דער קנייטש דא, וועגן וואס איז דא מודגש, וועגן וואס ס'רעדט זיך דא. ס'איז אבער נישט די זעלבע בחינה, דער אלטער רבי רעדט דארט אז אז רחמנות אויפן דער אייבערשטער אויף נפש אלוקית. נישט אויף נפש אלוקית, די אלוקות וואס איז דא אין נפש אלוקית. אבער די פריערדיגע זאך קבלת עול איז א צווייטע בחינה. פשט איז דער אייבערשטער וויל ווערן א מלך און ער וויל זען ווי די, ס'איז נישט די זעלבע. איך זאג דאך צוויי זאכן, איך זאג דער ס'איז דא כמה וכמה ענינים, ס'איז דא דער ענין התשובה, ס'איז דא דער ענין פון די ענין פון קבלת עול, איך זאג כמה וכמה ענינים מיט דעם דיני משפט. ראש השנה איז איינע פון עשרת ימי תשובה. אבער די אלטע רבי אין די מאמר רעדט נישט וועגן דיני משפט. וואו? דארט ווי ער רעדט וועגן וישוב ורחמהו. ניין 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 אין אלול ניין ניין. אין אלול. אין אלול זאגט ער נישט. ניין איך זאג ניין איך זאג נאר אז לויט דעם וואס מען ווייסט וואס ראש השנה איז לויט דעם גייט די הכנה פון חדר פון אלול. דאס זאג איך נאר. איך גיי נישט פון איך רעד נישט פון אנדערע גאנצע ענינים. על כל פנים. יא אבער לויט דעם האט ער געדארפט זאגן אז אז די התבוננות דארף זיין ווי דאס בעיסיקלי מורד געווען אין די מלכות שמים. אין די בחינה רעדט ער נישט. אלול רעדט ער נישט. דא רעדט ער נישט דער בחינה, אבער אבער אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם יתענו. נו, דאס איז אין לקוטי תורה בעק נאכאנאנד, דרך חיים נאכאנאנד, אוילים מדרך פשעם ומעוונותיהם, וואס טייטשט מען? אוילים, נארישע מענטשן, מעוונותיהם יתענו, אויף די עבירות פאסט מען, אבער אוילים מיט די פראבלעם איז די דרך פשעם, דער קבלת עול, דא האנדלט זיך נישט ער האט געטאן די עבירה, דער עבירה, די, נישט געטאן דער מצוה, אוילים מדרך פשעם, דער קבלת עול, דער פריקת עול, דאס איז די פראבלעם. על כל פנים, איך רעד נישט דעם, איך רעד דא וואס איז דא די נקודה, ס'הייסט אפילו מען רעדט דעם דין ומשפט, און אפילו מען זעט די זכרונות, ס'איז אלץ, ס'הייסט סיי דער ענין וואס מען זאגט דער דין ומשפט פון ראש השנה, סיי די תשובה, וואס ראש השנה איז דאך איינע פון עשרת ימי תשובה, איז אלץ וועגן וואס רעדט זיך דאס, דאס איז אלץ א המשך פון דעם ענין פון תמליכוני עליכם, און ס'איז אלץ א ענין וואס מען רעדט נישט וועגן זיך, מען רעדט וועגן דעם אייבערשטן. נישט וואו דו ביסט דא, נאר וואו איז דער אייבערשטער דא. דאס איז דאך ממילא אז ימים נוראים איז אנדערע און ממילא איז דער חודש אלול אנדערע, און דאס איז דאך איינע פון די בפשטות וואס מען פארט, איינע פון די עיקרי עניינים ביי חסידים איז. וואס מ'פארט צום רעבן, מ'פארט צום פון תלמידי הבעל שם טוב אן, און מ'פארט צום רעבן אויף ראש השנה. איז דא די, איך ווייס נישט ווי ווי ס'איז, וואס איז די טייטש ביי אנדערע חסידים ווי דאס איז, וואס איז טייטש מ'איז מ'דאווענט צוזאמען ברוב עם, צו ס'ווערט א גרעסערע התעוררות אז ס'איז דא ערליכע אידן אסאך ערליכע אידן צו וואס, און פארשטא פארשידענע, אבער לויט דעם וואס מ'רעדט איז עס נישט נאר די טייטש איז אז דעמאלט קען מען, דעמאלט דאווענט מען, דאווענט אין א מקום קדוש, מ'דאווענט דאווענט אין ד' אמות פון א צדיק, בפרט אין צדיק הדור, און מ'דאווענט אלע ווייס איך די התעוררות איז אנדערע, די שופר איז אנדערע, אבער דא האנדלט זיך נישט נאר וואס ער ווייל דעמאלט איז די שיר המעלות ממעמקים ממעמקים קראתיך הוי' איז מער פון עמק הלב דאס אויכעט ריכטיג, תפילה יעמאלט בשעת יענע טעג איז דאך די עיקר ענין איז דאך ווי דער אופן התפילה איז ווי עס קומט ממעמקים וואס דאס איז דאך דער תוכן ענין פון שופר, און מילא וואו איז דער אמת פון ממעמקים קען זיין דאווענען ווי א מענטש דאווענט ד' אמות פון צדיק. אבער לויט דעם ווי גערעדט פריער איז דאך בעיקר דא איז די הדגשה דא נישט נאר ווייל דעמאלט קען מען פילן, ס'איז דא א פתגם ביי חסידים, ווער פועל'ט די תמליכוני עליכם, ווער פועל'ט, ווייסט דאך, יענקל ברוך זרח, דער רבי טוט עס אויף, אבער דא איז אבער דא איז דאך נישט נאר די טייטש, ס'איז וואו קען מען פילן אט דעם ענין אויף וואס ראש השנה איז, וואס ימי וואס ימים נוראים איז, אז ס'איז נישט וואס דו דארפסט האבן, ס'איז נישט נאר וואס איז די בעסט פאר דיין גוט יאר, פאר דיין משפחה'ס גוט יאר, און אפילו נישט נאר די עניינים רוחניים שבו, כ'האלט דאך אין איין אלעמאל חזר'ן דא דער לשון פון תיקוני זוהר, וואס שטייט אין תיקוני זוהר? אז די וואס בעטן אויף בני חיי ומזוני וסליחה וכפרה אין די ימים נוראים די עשרת ימי תשובה דומה להני כלבים דאימא הב הב. מ'רעדט נישט נאר וואס דו בעטסט אויף דיינע צרכים הגשמיים, בעטסט דיינע צרכים הרוחניים, און בעטסט אויף סליחה וכפרה. דיין סליחה וכפרה, דאס איז דומה להני כלבים וואס דאימא הב הב. וואו קען מען מרגיש זיין דער אמת פון ראש השנה? וואו קען מען מרגיש זיין דאס הייסט אז ס'האנדלט זיך וועגן תמליכוני עליכם אז וואס ער ווערט נתבטל און מאכט דעם אייבערשטן אלס מלך? וואו קען מען מרגיש זיין אז דער דין ומשפט איז וואס אויף וואס קבלת עול וואס פעלט? וואו קען מען מרגיש זיין די ירחמהו דאס וישב הוי' וירחמהו אויף ניצול אלקות וואס איז ביי דיר אין גלות און ס'נישט וואס ביי ס'נישט מצד דיינע עבירות, דאס קען מען מרגיש זיין נאר ביים רבי'ן. ווייל דאס איז דאך דער טייטש דאס איז דאך דער טייטש ביים רבי'ן. וואס הייסט ער איז פארנומען מיט זיך? ער איז פארנומען די מלכות שמים, ווער ברענגט אראפ די מלכות שמים בכלל? דאס איז דאך דער צמח צדק מבאר דעם גאנצן ענין פון ששת אין מינוי מלך, אז די גאנצע ענין פון א מלך, וואס איז דער ענין פון א מלך איז, וואס האבן זיי געבעטן צו אים בשעת זיי האבן געקומען צו שמואל'ן, מאסתם, וואס הייסט, ס'איז דאך א מצוה שמים אותנו למלך, וואס האט שמואל געזאגט וואס דער אייבערשטער, וואס דער אייבערשטער איז געווען נישט צופרידן, וואס הייסט מ'האט געבעטן א מלך? פארוואס? ווייל איר האט געבעטן א מלך ככל כל ישראל, אז וואס? אלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. און וואס איז דער אמת'ער ענין פון מלך? דער אמת'ער ענין פון מלך איז דער טייטש איז, וואס דורך דער מלך איז דאך בטל צום אייבערשטן, דורך דעם וואס אידן זענען בטל צום מלך, דורך דעם ווערט נמשך דער ביטול צום אייבערשטן פון מלך זענען ממשיך צו אלעמען. אבער זיי האבן דאך געוואלט, זיי האבן געבעטן מלך ווי בכלל ווי גוים בעטן. איז דאס איז בשעת מען קומט צום רבי'ן אויף ראש השנה, קומט צום רבי'ן אויף ימים נוראים, דער טייטש דארטן קען מען מרגיש זיין ווי צו דאווענען, וואס דער טייטש, וואס דער טייטש אז די גאנצע ענין פון ראש השנה איז דער תמליכוני עליכם, און איך זאג דיך און אפילו דער דין ותשובה פון ראש השנה, און דער דין הדין פון ראש השנה, דין ומשפט, איז די הדגשה נישט אין דעם וואס ער דארף האבן, איז אויכעט די הדגשה אין דעם וואס פעלט אין מלכות שמים, אין דעם וואס פעלט קבלת עול, אין דעם וואס נישט דער וואס דער דין ומשפט אויף וואס ער משפט לאלקי יעקב, כי חק לישראל הוא משפט לאלקי יעקב, וואס איז דער אפטייטש נאך דעם, וואס איז חק לישראל, אויף וואס איז דער משפט, וויפיל אלקות זאל נמשך ווערן ביי יעקב'ן. אין דער ענין מרגיש זיין באמיתית, מען לערנט דאס אין חסידות, מען לערנט דאס אין אלצדינג, אבער מרגיש זיין דאס ווי עס דארף צו זיין, דאס איז בשעת מ'איז לערנען. אידן האבן דאך די, מסתם אין אלע דורות, איך ווייס דאך וואס איז, אפשר דארף העלפן אז אז זאל נישט פעלן דעם יאר, קבלות מעשיות וויפיל אידן פארמשכנ'ען זיך, קומען צום רעבן, אידן אין ארץ ישראל, צו איך ווייס וואס, איר קענט געבן, ווייסט, קאסט, קומען צו פארן צום רבי'ן, איר קענט קאסטן א האלב יאר וועידזשעס. וואס איז געווען? וואס איז מיט דעם האט מען געדארפט מצמצם זיין זיך פשוט אין צרכים הכרחיים פון בית. אבער ווי קען מען, וואס הייסט, וואס איז נישט רבי לשנה חייא מנין, איז דאך אפילו, דאכט זיך מיר אפילו נישט קיין ליובאוויטשער ווארט, עפעס א, איז ביים רבי'ן נישט ראש השנה פון וואנען איז דא חיות א גאנצן יאר? איז דער טייטש איז פאראן דא חיות מיינט מען דאך נישט חיות גשמי, מען מיינט דאך חיות אין אלוקות, חיות אין עבודת השם, חיות אין תורה ומצוות, און און אויף דעם איז אויכעט די ח"י אלול הקדמה, ח"י אלול הקדמה ברענגט אריין חיות אין די עבודה פון אלול א חיות, ס'הייסט ווי אזוי דא פון וואנען קומט אט דעם קוק און דעם דערהער, וואס איז די טייטש ראש השנה, וואס איז די טייטש חודש אלול, דאס האט אויפגעטון תורת החסידות, דאס האט אויפגעטון בעל שם טוב און די אלטע רבי, סיי מיט דעם גילוי פון די תוכן פון תורת החסידות, סיי מיט די תוכן וואס איז געווארן דער מושג פון די רביים וואס נביאי הדור, און וואס זענען ממשיך, דאס הייסט די רועי ישראל וואס זיי זענען ממשיך דעת אין אלוקות, לחיים. לחיים. איי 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 דרי ריי איי איי דיי דיי איי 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 דרי ריי איי איי אבינו מלכינו אין לנו מלך אין לנו מלך אלא אתה אבינו מלכינו אין לנו מלך אין לנו מלך אלא אתה חיים. רב אלעזר זאגט לחיים, רב אלעזר. יא אביסל, נישט גענוג. אקעי סאו געב נאך, יאנטי געב נאך אביסל. שכוח פאר מיך אינזין האבן. יעצט פון לעצטע יאר ביז די יאר האסטו נישט געטרינקען גענוג, דו גייסט יעצט אויסטרינקען פאר א גאנצע יאר. לחיים, לחיים. אה? שוין ביי פארברענגען צוריק געשפירט די ארט. וואס? האראדאקע. וואס וואס וואס? ס'איז דא אראק דא. ס'איז כשר. שמו בישראל אראק. דאס איז פשוטע משקה, דאס איז סמינוב, דאס הייסט. וואס? די חיצוניות און די פנימיות איז נישט די זעלבע. ס'קוקט אויס זייער ענליך צו אונז. שטייט כברה. איינע פון די ראשי תיבות'ן פון אלול איז, וואס ביי חסידים זאגט מען, אבער לחיים ווידער לחיים. יא. איז ווייל. אראק איז קאנסידערט לחיים? אראק איז קאנסידערט לחיים? קאנסידערט לחיים איז, לחיים זאגט מען, לחיים קען מען זאגן אויף וואסער אויכעט, כ'ווייס נישט וואס הייסט א, ס'הייסט אויב דאס, כ'ווייס נישט וואס איז די סוג, וואס וויפיל פראצענט איז דאס? קיין 96 איז עס נישט. ניין, אקעי. דאס לאזט מען פאר די שמש. חזקל, דאס לאזט מען פאר חזקל צו פסק'ענען די זאכן. די ענינים מער זעהן. אהא, אקעי. טאקע פון די יסודות, כ'מיין דאס איז דאך פארבונדן מיט די יסודות פון תורת הבעל שם טוב און תורת החסידות, וואס מען זאגט אחדות הוויה און אין עוד מלבדו, און דאך נישט נאר וואס מען זאגט, ווען וואס פשטות מיין נישט אריכות באמונה, אינטערעסאנט טאקע אז דער איינציגע אין תניא, איך מיין אפיציעל דער תניא מלוקט בספרים ספרים קדושי עליון, יא, זאגט מען דאך בספרים בספרים מען גייט דאך אויפן בעל שם טוב און מגיד. לפועל דער אלטער רבי אין תניא בפירוש ברענגט דעם בעל שם טוב נאר אין נאמען פון שער היחוד והאמונה. אזוי ברענגט ער נישט אין גאנץ ספר התניא, ס'איז דער אלטער רבי האט געדרוקט שפעטער אין אגרת הקודש איז דא נאכאמאל וואס עס ברענגט זיך, וואס ער ברענגט א ביאור פון צוואת הראב"ש, וואס ער ברענגט למה דברך בשמים, ברענגט ער נאר אין אנפאנג פון שער היחוד והאמונה, ברענגט ער פירוש הבעל שם טוב אויף לעולם הוויה דברך נצב בשמים, שדברך שאמרת יהי רקיע, הם נצבות ועומדות תיכף לכל השמים להחיותם ולקיימם, און אילו היה דבר הוויה וואלט נסתלק געווארן כרגע, וואלט געווארן אין ואפס ממש כמו לפני ששת ימי בראשית ממש, יא. איז גאר דער גאנצער תוכן פון שער היחוד והאמונה איז וואס קומט דער אלטער רבי מסביר זיין, שמע ישראל הוויה אלקינו הוויה אחד, האבן מעט מזעיר מה שכתוב בזוהר, שמע ישראל איז יחודא עילאה, ברוך שם כבוד יחודא תתאה, וואס דער אלטער רבי מסביר, וואס איז דער טייטש הוויה אחד, דער אלף בית פון חסידות איז, הוויה אחד אז אז נישט נאר אז נישטא קיין אנדערע בעל נישטא קיין אנדערע בעל נישטא קיין אנדערע גאט, ווי פרעגט דער אלטער רבי וכי יש וכי יעלה על דעתך יש אלקים נשאר בשמים ממעל וואס מען דארף צו ועל הארץ מתחת וכי יש אלקים נשאר במים מען דארף שולל זיין וידעת היום בישיבות לבבך כי הוויה אלקים בשמים ממעל והארץ מתחת אין עוד. איז נישט נאר וואס קומט מסביר זיין אז נישט ס'איז נישטא קיין אנדער גאט, און נישט נאר מען דארף זאגן ס'איז נישטא קיין אנדער מושל, נישטא קיין אנדער וואס האט, נישט נאר וועגן אנדער מושל, נישטא קיין אנדערע זאך וואס האט א כח אין די בריאה, ווי מען רעדט על פי נגלה, נו, יעדער איינער ווייסט דאך די אלף בית פון חסידות, הוויה אחד די טייטש איז אז נישטא קיין אנדערע מציאות, חוץ דעם אייבערשטן נישטא קיין אנדערע, ס'איז נישטא קיין אנדערע פאראנענקייט, נישטא קיין אנדערע פאראנענקייט. דאס הייסט לויט דעם פירוש, לויט דעם תורת הבעל שם טוב, און אין דעם איז דא וויבאלד אז דער אייבערשטער איז מהווה ומחיה די וועלט בכל רגע ורגע, און אויב דבר הוויה וואלט זיך אפגעטראגן וואלט געווען אין ואפס ממש, ממילא אפילו בשעת ס'איז יעצט וואס ער איז דא, וואס איז דא, ס'איז נאר דא דא געטליכקייט, ס'איז נישטא קיין אנדערע מציאות, יא, יעדער איינער לערנט דאך שער היחוד והאמונה, און אין דעם איז דא דרגה לפני דרגה וואס מ'רעדט ס'איז דא די דרגה פון יחודא תתאה, וואס מ'רעדט לגבי די דבר הוויה וואס איז מחיה די וועלט. נאך איז דא די העכערע מדריגה וואס מען רעדט אין די יחודא נאך איז דא יחודא עילאה, מען זאגט ווי די וועלט איז נכלל אין אלקות וואס דער אלטער רבי רעדט אין פרק כ', און אזוי אויך מיין דאס דאך אין תניא, נאך איז דא ריבוי ריבוי ביאורים אין הוויה אחד די אמת פון אחדות הוויה איז נישטא קיין אנדערע מציאות, און דאס דארף מען לערנען, דאס דארף מען זיך אפגעבן, אבער דא איז נישט נאר וואס מען רעדט. מען קוקט אויף די בריאה, עס איז נישטא, עס איז נישטא, עס איז דאס וואס איז דא דומם צומח חי מדבר, עס איז נישטא קיין דומם, נישטא קיין צומח, נישטא קיין חי, עס איז דא מדבר. וואס איז די טייטש, וואס איז די טייטש? דער אייבערשטער האט געזאגט בעשרה מאמרות נברא העולם, וואס איז די טייטש, וואס איז דער, וואס איז דאס? בעשרה מאמרות נברא העולם, ס'איז דא אור אין וועלט, ס'איז דא מים אין וועלט, נישטא קיין אור, נישטא קיין מים, נישטא קיין רקיע, ברוך השם אלץ איז רקיע, על דרך זה נישטא קיין אבן, יעדער מציאות וואס איז דא אין די וועלט, וואס איז דאס? דאס איז דער דבר הוויה וואס ער מחיה, דאס איז זיין מציאות, נישט מילא, נישטא קיין אנדער פאראנענקייט, נישטא קיין אנדער נמצא. גוט, יעדער איינער לערנט דאך די, און דאך. אין דעם גופא זאגט מען, ס'דא וואס מ'זאגט מצד כח הפועל בנפעל, מצד דבר הוויה, מצד עשרה מאמרות וואס איז מהווה א וועלט, סוף כל סוף איז מהווה א וועלט, ממילא קען מען נישט זאגן אז זיכער איז נישטא קיין אנדער פאראנענקייט, אבער מ'קען נישט זאגן אז ס'איז נישטא קיין יחס צו דעם, נאך איז דא ווען מ'רעדט מצד העכערע דרגות, זאגט מען כולא קמיה כלא חשיב. גוט, מ'דארף לערנען, און דאס דארף זיין אפגעלייגט אין קאפ, און וידעת היום, און והשבות אל לבבך. דאס דארף זיין דער סדר, און דאס איז דער גאנצער, דאס איז דער גילוי פון תורת החסידות. אבער דא האנדלט זיך נישט נאר וואס איך זאג אז נישטא קיין אנדער מציאות אין דער וועלט, קוקט אויס אין וועלט ס'איז דא קיין אנדער מציאות, דא האנדלט זיך אויכעט וועגן דעם מענטשן. ס'איז דאס וואס מיר רעדן פריער, אז מיר רעדן אלץ ענינים וואס מ'רעדט, אז מ'זאגט אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני. א איד איז א ערליכער איד, ער לערנט תורה, מקיים מצוות, און גוט, נישט עובר קיין עבירות, אלצדינג. נישט נאר די שאלה איז ווי ביי אים איז אפגעלייגט, צי ער ווייס אז ס'איז דא א אנדער מציאות, צי ער ווייס נישט אז ס'איז דא א אנדער מציאות, צי ביי אים איז אפגעלייגט אז ס'נישטא קיין אנדער פאראנענקייט אין די וועלט, צי חס ושלום ער גיט יא ארט אויף פאראנענקייט. גיט א יחס אויף געוויסע מציאות, דא איז דאך די טייטש איז ווי ער קוקט אויף זיך, ווי זיין עבודת השם איז, איז פונקט ווי מיר זאגן אויב עס פעלט קבלת עול, קען ער קען לערנען חסידות און קען זאגן ריבוי ביאורים עמוקים אין ענינים פון אחדות הוויה און יחודא עילאה און יחודא תתאה, ווי ס'איז נישטא קיין וועלט און וועלט איז בטל במציאות, ס'איז ביטול היש, ס'איז ביטול במציאות, אבער ווי פילט ער זיך? וואס מער, ער איז דאך א אדם חשוב, ער איז דאך א גרויסער תלמיד חכם, ער איז א גרויסער למדן, ער איז א גרויסער עובד השם, ער איז א בעל דרגה, ער האט אהבת השם, ער האט יראת השם. און וואס איז יענער? וואס איז יענער? וואס איז יענער? יענער איז נישט קיין בן תורה, יענער איז נישט קיין וואס איז יענער האט עפעס א גוף, יענער האט עפעס טוט א מצוה מיט א חיות, יענער טוט א מצוה מיט א געשמאק, ער איז מקיים א מצוה מיט א געשמאק, ער איז מקיים א, ער איז נישט עובר קיין עבירה, ער איז א, אין אנדערע ווערטער, ס'איז דא ווען מ'רעדט א שענער איד, און נאך אמת א שענער איד. אז א תלמיד חכם, און על פי חסידות איז ער נישט נאר סתם א תלמיד חכם, נאר ער איז א יודע ספר. איז דאס רעדט מען דאך נישט וואס דער אלטער רבי וואס דער רבי נשמתו עדן זאגט, קען זיין פון די לא זכה'ניקעס, א בפירוש'ע גמרא, זכה זכה נעשה לו סם חיים לא זכה נעשה לו סם המוות, ער לערנט און ער לערנט, און אויב דאס גיט אים גאווה, זאגט דער אייבערשטער אין אני והוא יכולין לדור בכפיפה אחת. און דאס איז דער אלף בית פון חסידות, איך מיין איינער פון די ענינים פון הייבט אן לערנען חסידות ווייסט מען אז וואס איז די טייטש וואס רעדט מען דאך נישט נאר מען רעדט כלפי חוץ, ס'איז דא א איד וואס איז א ירא וחרד און לערנט תורה, צי ער לערנט תורת השם, צי די תורה איז מאכט אים פאר א מציאות, צי ער איז זיך מבטל צו תורה, און כדי אז זאל זיין טאקע זכה אז זאל זיין סם חיים דארף ער דערהערן אז תורה איז תורת השם, און וואס איז און וואס איז די גאנצע ענין לאו דווקא ביי תורה ווערט ער נדבק צום אייבערשטן, וואס דער טייטש ער ווערט נדבק צום אייבערשטן, וואס דער טייטש ער לערנט תורה ער ווערט דבוק צום אייבערשטן, דער טייטש איז אין אנדערע ווערטער אז ער איז נישטא אויב ער לערנט נישט תורה לשמה, און אויב ער דערהערט נישט, ווי זאגט דער ב"ח, על מה אבדה הארץ אשר לא ברכה בתורה תחילה, וואס וואס האבן זיי וואס וואס איז געווען זייער לערנען נישט קיין נישט קיין חסידות. נישט פארשטיין חסידות, א ב"ח, א ב"ח משולחן ערוך. וואס האט געלערנט תורה? וואס האבן זיי געלערנט? לא ברכה בתורה תחילה צו דעם איז אבדה הארץ? יא. לא ברכה בתורה תחילה ס'איז נישט דערהערט דעם נותן התורה אין תורה. און וואס האט מען געלערנט תורה? אויף להתגדל. ער רעדט נישט דארטן אין עניינים פון שלא לשמה אין די נידעריגער אופן א בעל פניה צו להתיירא. ניין, ער לערנט תורה, ער לערנט תורה אויף ווערן מער מציאות. און ס'געפעלט דער דביקות אין נותן התורה, דער ברכה בתורה תחילה אז די תורה איז תורתו של הקדוש ברוך הוא, איז יעדער איז ס'איז דער אלף בית פון זיין א עבד השם, אן חסידות קען מען דאך נישט זיין באמת קיין עבד השם, מ'איז כביכול רחמנא לצלן, ס'איז נישט נאר וואס פעלט אין אחדות הוויה, וואס ס'איז מען עבד, אין פשוטע ווערטער מ'איז עובד את עצמו, איז וואס ניצט דער ענינים, תורה תורת הוויה, מצוות איז מצוות של אייבערשטן, רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, וואס נעמט ער רצונו וחכמתו של הקדוש ברוך הוא, אויף וואס? אז ער זאל ווערן מער מציאות, ער ווערן א גרויסער מאן, ער ווערן א גרויסער א גרויסער עבד השם, רעדסט דאך וועגן אים, דינט ער דאך נישט דעם אייבערשטן, און דאס דאך איז דער הוויה אחד וואס מען לערנט אין חסידות, דער אמת פון הוויה אחד איז דאך נישט נאר ווי מען קוקט אויף די מציאות פון וועלט, דעם צומח חי מדבר וואס איז דא אין וועלט, דאס איז דאך דער האנדלט זיך וועגן וואס, ווי דו, וואס איז דיין מציאות, ווי ביסט דו, דיין עבודת השם, דיין לערנען, דיין דאווענען, דיין קיום המצוות, און ביז סיי דאס איז סיי בין אדם לחבירו, סיי בין אדם למקום, סיי בין אדם לחבירו. ס'איז דא אין די עניינים, למשל די ראשי תיבות פון חודש אלול, איש לרעהו מתנות לאביונים, אני לדודי ודודי לי, הנה לידו ושמתי לך, ערי מקלט, וואס דער רבי רעדט פארוואס איז דא די אלע ראשי תיבות אין חודש אלול, ווייל חודש אלול איז דער חודש הכללי אויף כללות ענין פון תורה ומצוות, איז אין די אלע ערט אין די אלע סיי אין תורה סיי אין עבודה סיי אין גמילות חסדים סיי אין אני לדודי איז דא דער קען זיין קען עס זיין אז דאס איז נישט קיין ענין ס'איז נישט קיין ענין פון עבודת השם, ווי זאגט דער רמב"ם אז תשובה איז נישט נאר אויף עבירות בפועל נאר אויף דעות רעות. אויף דעות און מידות, און דאס איז גאר, דאס איז גאר דער עיקר התשובה זאגט דער רמב"ם. איז דאס דאך די סעזאן פון לערנען דער רמב"ם, שוין געזאגט כמה פעמים, זאגט אים, זאגט אים נאמען פון רבי חיים און זאגט אים איבער, עס איז דא צען פרקים אין, דא צען פרקים אין הלכות תשובה, ס'איז אקעגן עשרת ימי תשובה. מיר פלעגן דא אלעמאל זאגן דאכט זיך מיר, אז אין אגרת התשובה איז דא י"ב פרקים, אזוי ווי פון ח"י אלול ביז ראש השנה איז דא 12 טעג, עס שטייט אין שיחות פון פריערדיגן רבי'ן איז דאך יעדע טאג איז דאך יום לחודש, וואס דאס איז דאך דער תשובה אויף יעדן טאג איז א תשובה אויף פריערדיגן אויף דעם חודש פון דעם יאר, ח"י אלול איז אויף תשרי, י"ט אלול איז אויף חשוון, איז דא די איז כדאי לערנען יעדן טאג פון די ח"י אלול ביז ראש השנה א פרק אין אגרת התשובה. על כל פנים זאג אזוי, און וואס איז דער טייטש דער תשובה אין די טעג אויף תורה, עבודה, גמילות חסדים, און ער איז א איד א בעל תורה, און ער איז איד א בעל עבודה, און א איד א בעל גמילות חסדים, און בריבוי ובהידור, די שאלה איז ווי טוט ער עס, די שאלה וועלכן אופן איז דאס. איז דא א, ווייסט דאך איינער פון צוויי חסידים האבן זיך אמאל באגעגנט, איינער ארויס פון מקווה, צווייטן זאגט ער, ס'איז דאך צו ס'איז געווען אלול, צו ס'איז געווען עשרת ימי תשובה, פרעגט ווייסט דאך וואס וועט זיין, ווייסט דאך תשובה, וואס וועט זיין מיט אונז, ווייסט דאך מ'דארף תשובה טון, זאגט ער, וואס תשובה טון, זאגט ער, ער דאגה'ט נישט אויף די עבירות, דאגה'ט נישט וואס געטון אויף די עבירות איז דא העלפט תשובה, איז דא תשובה, די שאלה איז אויף אונזערע מצוות. ווי אזוי דינען מיר, דאס איז די טייטש אזוי דינען מיר דעם אייבערשטן, אויף אונזער תורה ומצוות, וועגן דעם דאגה'ט ער. איז על פי חסידות, איז דא ווי דאס איז אפילו אן חסידות, צו ס'איז שלא לשמה, צו ס'איז על מנת לקנטר, דער לערנען, צו ס'איז מצוות טוט ער מיט א פניה וכיוצא בזה, אבער אפילו עס איז נישט רחמנא ליצלן וואס יעמאלט יעמאלט איז עס איז ער מוסיף חיות אין קליפות, אויב ער טוט עפעס ממש שלא לשמה ממש להתצייר צו מיט א פניה ס'איז על דרך זה מצוות דארף ער תשובה טון דארף ער ארויסנעמען דער מצוה וואס האט מוריד געווען און על דרך זה תורה וואס מוריד געווען חיות אין קליפה מ'רעדט דאך אפילו ער טוט עס ווי עס דארף צו זיין אבער אין לשמה איז דא דרגות לפנים מדרגות אמת'ער ענין איך רעד נישט דרגות אין לשמה ווי א צדיק איך רעד דאך אז דער מושג אז זיך אפלייגן ביי אים און ער זאל פילן ס'איז נישט וואס ער זוכט שלימות און ער זוכט מעלות און ער זוכט נתעלה ווערן, איז דאך וואס די חילוק, וואס די חילוק וועמען ער דינט? איך מיין איך וויל נישט זאגן חס ושלום, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, פאר דעם פירוש הפנימי והאמיתי והעמוק שבזה, אני לא נבראתי אלא לשמש את קוני, וואס ער איז נישטא? דער אמת'ער אני לא נבראתי לשמש את קוני אפילו לא נבראתי לשמש, פאר אני קען נישט זיין אן לימוד אן חסידות, אן וואס ח"י אלול האט אויפגעטון, און אן א רבי'ן. פונקט ווי אלע עניינים פון תורה ומצוות, קען ניט זיין אז מ'זאל דערהערן ווייל א, פונקט ווי כ'האב געזאגט פריער, ווייל א איד בעצם, א מענטש בעצם איז ווערט דיקטירט אים זיין שכל און מידות, און זיין שכל און מידות זוכט ער, מ'רעדט נישט שכל און מידות פון נפש הבהמית, מ'רעדט שכל און מידות אפילו פון נפש אלוקית, מ'רעדט שכל און מידות פון זיין נפש השכלית אפילו. אפילו מען זעט זיין שכל און מידות פון נפש אלוקית די טייטש איז זוכט נפש אלוקית איז נישט קיין מציאות אבער דאס איז ס'איז געטליכקייט חלק אלוקה ממעל ממש אבער סיי ווי עס הערט זיך למטה ווי עס הערט זיך אין גוף קען זיך נישט הערן דער אמיתית הענין פון געטליכקייט און דאס איז וואס דער אלטער רבי זאגט אין דעם פרק אין אני לדודי ס'איז יאר השם פניו אליך, וואס איז זיין פנימיות, דו גיבסט זיך אוועק, דו גייסט לייגסט, וואס איז די טייטש מסירת נפש, מיינט דאך נישט נאר מסירת נפש, ער גייט זיך לאזן הרג'נען און נישט עובר זיין אויף די ג' עבירות, אדער בשעת שעת שמד אויף אנדערע עבירות, דא רעדט מען מסירת נפש אבער די טייטש איז וואס נישט וואס ער איז דא, נישט ער זוכט זיך, נישט וואס ער קריגט זיך, נישט ער זוכט נתעלה ווערן דא. דער ענין בראשית שבת קען אן חסידות איז מען לערנט מ'קען לערנען שער היחוד והאמונה און ער איז א גרויסער משכיל און וועט מחדש זיין טיפע טיפע השכלות אין אחדות הוויה און הוויה אחד אזא ביאור און אזא ביאור און אזא ביאור און אזא ביאור ס'איז נישט נאר איך מיין כ'וויל נישט זאגן די ווערטער אז ס'איז נישט נאר וואס מ'זאגט לא זכר כן ס'איז נאר אין נגלה דתורה כ'מיין לפועל די שארפע ווערטער וואס דער רבי נשמתו עדן רעדט און כל היוצא למלחמת בית דוד, פארוואס האט ער געוואלט, אויף דעם האט מען געמאכט תומכי תמימים, אויף דעם האט זיך אויפגעטאן תומכי תמימים, אזוי האט מען געוואוסט אזוי, אז ח"י אלול איז באמת פון די טעג פון די התייסדות פון תומכי תמימים געווען ט"ו אלול, און התחלת הלימודים איז געווען ח"י אלול. אזוי האט מען געוואוסט, געווען גדולי החסידים, א בחור'ל, א בחור האט נישט געלערנט קיין חסידות, א איד נאך די חתונה, גארנישט, ווייסט דאך, ס'איז נישט געווען קיין ישיבות, אויף וואס זאגט ער, וואס האט ער געמאכט די ישיבה? ער האט נישט געמאכט א ישיבה זאל וואקסן גדולי תורה צו רבנים צו וואס, א איד, אידן זאל זיין יראים ושלמים, וואס איז יראים ושלמים? אמת יראת השם, און וואס איז קען נישט זיין קיין יראת השם אן חסידות? ניין, עס קען נישט זיין, איך מיין איך מיין מ'דארף זאגן הלוואי מיט חסידות, מיט נישט מיט הלוואי, ס'איז אויף דעם איז געקומען תומכי תמימים אז מ'האדעוועט א קינד פון פופצן יאר אלט און ער לערנט חסידות און לערנט א פרק תניא, לערנט לקוטי תורה און אזוי ווייטער, איז וואס דעמאלט קען ער און אזוי חנך לנער, פארוואס דארף מען מחנך זיין? מען איז מחנך, וואס איז דער חיוב פון חינוך פון קינדער? ווען ער ווערט א בר מצוה איז גוט, דעמאלטס זאל מען לערנען ווי צו לערנען, ווי צו דאווענען, אלצדינג, ניין, חינוך פון קינדער צו מודה אני. בשעת עס הייבט אן רעדן אביו מלמדו תורה צוה לנו שמע ישראל, וואס וואס איז מען מחנך, וואס איז דא דער עיון הייסט עס, אט דא אז א איד ער איז א איד, און שמע ישראל הוי' אלקינו הוי' אחד תורה צוה לנו משה נשיא, ווי זאגט דער רבי, אויב דו וועסט אנהייבן ווען בשעת ער ווערט שוין א בעל שכל, און דארטן וועסטו אים זאגן, וועסטו אים מסביר זיין וואס איז תורה און וואס איז מצוות, ווי מען דארף לערנען תורה און מצוות, איז דאך דער יסוד פעלט. וואס איז די יסוד פעלט? די יסוד פון אמונה, וואס די אמונה אין דעם אייבערשטן, מודה אני מודה אני לפניך, און דאס קען מען נישט אנהייבן פון ווען ער איז שוין א בעל שכל, דאס הייבט מען אן ווען ער איז פון קינדווייז אן, פארוואס? ווייל דאס איז א ענין וואס טאקע למעלה מטעם ודעת, דער ענין אז א איד גיט זיך אוועק צום אייבערשטן, און דער זיין מיט, בפרט ער איז א גרויסער למדן, בפרט ער איז א גרויסער משכיל, בפרט ער איז א גרויסער עבד השם. אז דערהערן באמת אני נבראתי לשמש זקני און ער איז דא בכלל נישטא, דער אמת פון הוויה אחד, דאס קען נישט זיין אן לימוד החסידות בשופי און אן און אן א רבי. א מענטש וועט זיין אין וואלד, וועט זיך נישט לערנען און האבן אלע ספרי חסידות, אלע ספרי נגלה און אלע, האט היינט א אוצר החכמה און האט גאנץ גאנץ תורה ביי זיך. ממילא ווייס ער מוסר און ווייס לערנען אלע ראשית חכמה, אלע ספרי מוסר און אלע ספרי דרוש און אלע ספרי חסידות. אויב ס'איז נישט פארבונדן מיט א רבי'ן, איז אין דעם איז נישטא דער אלוקות שבתורה קען נישט נמשך ווערן. דאס מ'זאגט אנא נפשי כתבית יבית לגבי מתן תורה וואס דער אייבערשטער האט זיך אריינגעשריבן אין תורה ממילא אותי אתם לוקחים. וואו איז דא די אותי אתם לוקחים איז דער אייבערשטער האט אויסגעשטעלט פון ווען ס'איז נתגלה געווארן, פון ווען ס'זיך אנגעהויבן תורת הבעל שם טוב, און זיך אנגעהויבן נשיאי ישראל, איז דורך זיי איז דער געווארן דער ראש ומח, וואס דאס איז דער חיות של כלל ישראל, דאך נישט נאר ראש וחיות כלל ישראל, וואס איז ממשיך עפעס א כללות'דיגע ענין ראש און חיות, ראש און חיות וואס משה רבינו מלמד דעת את העם, אז מ'זאל האבן דעת אין אלוקות, וואס דער אמת'ער ענין פון דעת אין אלוקות איז דער אמת'ער ענין פון יראת השם, איז דאס קענען זען אן רבי'ן. איי פריער איז געווען, פריער איז געווען איין זאך, האט טאקע נישט, איז טאקע ביי זיי נישט געפעלט, זענען געווען העכערע נשמות, וכיוצא בזה, אבער על כל פנים פון דעסטוועגן איז אלץ נאך אלץ נישט געווען דאס וואס זיך אויפגעטון דורך תורת הבעל שם טוב און תורת חסידות חבד. תלמידי הבעל שם טוב און תלמידי תלמידיו, די גאנצע מושג וואס חשב הוי' את זרוע קדשו, ווי שטייט די לשון, ושלח לנו את הבעל שם טוב, ס'הייסט ס'איז די התגלות פאר משיח איז געקומען תורת החסידות, נישט נאר געקומען תורת החסידות, ס'איז געקומען די מושג פון די מושג פון א ניצוץ פון משיח'ן וואס שטייט אין אלע, נישט אין אלע חסידישע ספרים, וואס אלע רביים תלמידי הבעל שם טוב איז דאס ניצוץ פון משיח וואס איז דא. וואס דארף מען האבן ניצוץ פון משיח'ן? דער ניצוץ פון משיח, דער ענין פון יחידה, מצד נפש רוח נשמה, איז, מ'רעדט נפש רוח נשמה פון נפש אלוקית, קען ניט זיין דער אמת'ער דביקות, קען ניט זיין דער אמת'ער ביטול צו אלוקות. יחידה ליחדך, וואס דא גיט נישט קיין ארט אויף עפעס אנדערש, דווקא מצד דעם קען זיין אן אמת'ע דביקות אלוקות. וואס האב איך עס געוואלט זאגן? כ'האב אנגעהויבן דאך רעדן אזוי הייסט עס. איז דאס וואס חייל, וואס הקדמה צו ראש השנה, הקדמה צו ימים נוראים, וואס הקדמה וואס ווי מ'קוקט אויף חודש אלול ווי מ'דארף זיין חודש אלול, על כל פנים מ'דארף דאך ארויסנעמען ענינים וואס איז בנוגע לפועל, דאס ערשטע לפועל איז שפראך וועט דער זאגן בנוגע לפועל איז אז מיר בעטן דעם אייבערשטן, דאס דאך דארף זיין א כתיבה וחתימה טובה צו יעדן איינעם, בני חיי ומזוני רויחי, בגשמיות וברוחניות, מען זאל זיך גרייטן זיך צו הכתרת המלך בשמחה רבה, דער רבי פלעגט אלעמאל חזר'ן, מען גרייט זיך צו הכתרת המלך בשמחה, דאס איז דער שמחה, הכתרת המלך בשמחה, ס'איז נישט הכתרת המלך מיט יראה ופחד, קבל ומלכותו גרייט זיך דאך די אמת'ע הכתרת המלך גרייט מען זיך בשמחה רבה, ס'איז נישט בסדר, ובכן, ס'איז דער רבי פלעגט אריינקומען, וואס הייסט ווי דער רבי איז אריינגעקומען ראש השנה, די מאוימ'דיגקייט, געזונגען די אבינו מלכינו, ווי דער רבי איז געגאנגען צו תקיעות, די דאווענען, איך מיין ס'איז, מ'קען דאך עס נישט מתאר זיין, מ'דארף קוקן אין די יומנים, מ'קען דאך עס נישט מתאר, יעדער איינער האט דאס גענומען וואס ער האט געזען, ווי ער האט געפילט, מ'קען דאך עס נישט מתאר זיין אין ווערטער, מ'קען עס נישט ארויסברענגען, ווייל אלוקות קען זיך נישט ארויסגעבן. קוקט אויף א רבי'ן זעט מען אלוקות, און דאס איז דאס ווי דו טייטשסט עס אפ איז דאס נישט איז דאס נישט דאס, איז דאס נישט אלוקות. כידוע. איז על כל פנים איז די ערשטע זאך איז וואס דער אייבערשטער, די נקודה למטה איז און נקודה למעלה. אין די ערשטע שיחה איז דער רבי געזאגט די נקודה למעלה למטה איז וואס א איד איז זיך משעבד בקבלת עול מלכות שמים צום אייבערשטן און גרייט זיך אויף מקבל זיין די מלכות פון אייבערשטן די עבודת פון תשובה פון חודש אלול, די עבודה מלך בשדה, און די נקודה למעלה איז וואס דער אייבערשטער איז זיך משעבד צו געבן אידן א גוט יאר, בני חיי ומזוני רויחי בגשמיות וברוחניות, און סיי ומשפט לאלקי יעקב, און אלקות זאל זיך הערן, און די עיקר איז אז זאל נתגלה ווערן, כ'מיין מ'האט אזוי געטון האב איך שוין אפגעטייטשט, הייסט דאך אז מ'זאל זען טאקע. עמיצער גיט מיר א זאג איינער פון ראשי ישיבות בית כנסת אז דעם יאר איז געווען א איז דאך א שווערע יאר, זאל מען זען אין קומענדיגן יאר זאל זיין אלץ זיין א גוטע יאר. כ'האב געזאגט עס דעם מיר איך ווייס נישט דער רבי פלעגט אויסדרוקן אידן האבן עס געגעבן א נאמען תש"פ תהא שנת פלא תהא שנת פלאות. עס איז געווען פלאות, אבער פלאות איז נישט געווען, מיר ווייסן נאך נישט וואס איז וואס איז דער תוכן פון די פלאות וואס דא איז, איז די קומענדיגע יאר זאל זיין תהא שנת פלאות אראנו, מען זאל זען טאקע וואס איז דער די פלאות זאל זיין אין א אופן בטוב הנראה והנגלה, מען זאל זען וואס איז דער העלם, דער וואס איז דער, כ'מיין דאך געלערנט די כללות מיט דער פרשת תבוא. זאל נתגלה ווערן דער טוב הגנוז אין די פלאות, זאל מען זען דער אראנו פון די פלאות. כ'מיין ס'נישט אונזער ענין דאס, כ'מיין אבער א מ'גייט דאך אויף די סגנון ווי דער רבי, דער רבי גערעדט א אריכות, און דער גראדע די ראשי די ראשי תיבות פ"א, פ"א איז דא אין א עמוק'דיגע שיחה. ניין, נ"א האט דער רבי האט גערעדט בכלל וועגן אראנו נפלאות, אראנו נפלאות. ניין נפלאות. אבער יא דא פלאות ממש, א הארה דער איז א פלא'דיגע זאך, נישט נאר וואס דער רבי, גאנץ אראנו נפלאות, גאנץ נ"א דער רבי גערעדט אראנו נפלאות, די חילוק. וואס איז די פראבלעם וואס מען זעט נישט די נפלאות און ס'הייבט זיך אן מיט נפלאות און אראנו, אבער נאך איז דא א הארה, נישט אין נישט אין נסיכות, פלאות אראנו, נישט יא. חיים, ס'איז נישטא וואס צו רעדן אז אלע עניינים וואס דער רבי האט באווארנט אלץ ביז די התגלות פון משיח'ן. איז מיר געפינען מיר געפינען דעם רבינ'ס שיחות ומאמרים, נישטא וואס רעדן, נאר ווייסט דאך נישט אלעמאל איז האט מען אפענע אויגן, און דאס בעט מען נפלאות אראנו, אז גל עיני ואביטה נפלאות מתורתך, איז על כל פנים זאל דער אייבישטער געבן יעדן איינעם א גוטער געבענטשט יאר, בגשמיות וברוחניות, און זאל זיין פלאות אראנו, בטוב הנראה והנגלה, לחיים לחיים. וואס האט איר געמאכט ווען וואס מ'האט געזען ביים רבי'ן ראש השנה? האט געזען די שמחה אדער די יראה? ראש השנה שמחה? ראש השנה האט מען נישט געזען ביים רבי'ן קיין שמחה. איך געמיינט געזען עפעס א אנדערע אלוקות, אלוקות. מאוימ'דיג. ס'איז געווען מאוימ'דיג. מאוימ'דיג. איין ס'איז נאר תשל"ד איז געווען עפעס א פלא'דיגע ראש השנה. ל"ד? ל"ד פאר מלחמת יום הכיפורים. כ'האב נישט געוואוסט יעמאלט פארשטייט זיך. אזוי דער רבי רבי איז געגאנגען פון לשון פון דאווענען. כ'מיין ס'איז געווען מאוימ'דיג צו קוקן אבער דער רבי האט נישט געקוקט אריין און ארויס. א גאנץ ראש השנה גרייט מען זיך צו תקיעות. מ'קען גארנישט מתאר זיין ווי ווי. ווי די גרייטן זיך צו תקיעות איז געווען, דער רבי איז געקומען צום מפטיר, די בכיות, די בכיות אנהייבנדיג ממש פון מפטיר אן, וואס פאר א בכיות ס'איז געווען, וואס לב האבן איז צוגעגאנגען. מ'רעדט שוין נישט די למנצח, ווי דער רבי האט אנגעהויבן ווי דער רבי האט געהאלטן דעם טלית, למנצח לקרח מזמור, און דערנאך אונטערן, וויפיל מאל אונטערן טלית מ'גע. ס'איז פון דעם זעהן געהערט די בכיות, א ניגון, ניגון פון אלטן רבי'ן, אבער און דערנאך פנים איז געווען א פלאם, ווען דער רבי האט אויפגעהויבן די טלית איז געווען א פלאם, א פייערדיגע פנים. אבער יום כיפור נישט. יום כיפור האט מען נישט געזעהן. אנדערש, יא. יום כיפור איז געווען. יענעם יאר אבער בכלל. ניין אבער יענעם, ניין איך זאג יענעם יאר, יענעם יאר ראש השנה איז איין איז דער רבי אנגעהויבן דאכט מיר צווייטן טאג, דער רבי איז ארויס און אנגעהויבן זינגען און אנגעהויבן א ניגון. ל"ד? ל"ד. וואס דאס איז קיינמאל נישט געווען. און ארויסגייענדיג די ערשטע נאכט האט דער רבי געזאגט לשנה טובה וקללה וחתימה. אבער. אה? ניין, ניין, ל"ד, צווייטן טאג האט דער רבי אנגעהויבן א ניגון ארויסגייענדיג, וואס איז געווען עפעס א ענין מיוחד, ס'איז קיינמאל נישט געווען מיט אלע יארן. על כל פנים, שפעטער איז נתגלה געווארן יום כיפור, און דער רבי האט שוין געטון אסאך רוחניות'דיגע עניינים, איך האב נישט געוואוסט יום כיפור וואס איז געווען מלחמת יום הכיפורים, אויך געווען, דער רבי האט יעמאלט ארויפגערופן אלע קינדער אויפן בימה ביי צו נעילה. כמה פעמים איז יום כיפור חל בשבת, זאגט מען דאך נישט קיין אבינו מלכינו, אבער נאר אבינו מלכינו צו נעילה, איז געווען כמה פעמים געהערט, מ'האט געהערט, דער רבי ווייסט נישט מ'האט געזונגען אבינו מלכינו, אבער נאך צום סוף האט מען געהערט אזעלכע בכיות נוראות, מ'האט געהערט אין גאנצע שול. ווען איז געווען? ווייל עס איז געווען עטליכע מאל געווען וואס איז יום כיפור איז געווען שבת, געדענקט זיך מיר, געדענק נישט וועלכן יאר יעצט, אבער די בכיות וואס איז דעמאלט געווען, יום כיפור? יום כיפור אויף אבינו מלכינו צו נעילה, דאס איז די איינציגע מאל, נישט אזוי זאגט מען אויך נישט אבינו מלכינו א גאנצן יום כיפור. די מאוימ'דיגקייט, ימים נוראים, די אימה ופחד, געווען סיי ווי דער רבי איז אריין צום דאס, אבער תקיעות, די הכנה צו תקיעות, און תקיעות גופא, און די פסוקים, איך מיין אין 77 האט מען דאך געהאלטן אין איין חלש'ן, אבער כפשוטו איז די חלש'ן געווען פון די שטופעניש וואס מען, איך מיין נישט קיין ס'געווען וויפיל עירקאנדישאן ס'איז געווען, וויפיל דאס, וויפיל, ס'איז גארנישט מיט. כ'געדענק איין מאל, געווען איין מאל, ס'קען כ'ווייס נישט וועלכן יאר ס'איז געווען, ס'איז דאך דאס שפעטער, כ'מיין ס'איז דא סיפורים. ניין דאס איז ניין ניין 12 שעה נא נא. וואס איז געשטאנען? מענטשן יא, מענטשן געשטאנען פון אינדערפרי. כאפן א פלאץ. וואס חסידים? חסידים, יא. וואס ביי וואס ביינאכט? יא, מיר גייען גיין, יא, זיכער מיר גייען. כאפט א כאפ א פלאץ. הונדערטער מעשות איז דא נאך תקיעות וואס מ'האט וואס מ'האט מגלה געווען וואס די רבי האט די רוחניות'דיגע זאכן למשל די ערשטע יאר די יארן אין אנפאנג כאפן ס'האט אנגעהויבן ארויסקומען אידן פון רוסלאנד האט די רבי געוואלט זאלן שטיין אויפן בימה אויפן רבינ'ס בימה. רוסישע אידן. רוסישע אידן און נאך די קינדער פון די רוסישע אידן וואס זענען נאך די עלטערן זענען נאכנישט געווען. זאלן קומען אויפן בימה. יא אבער שפעטער איז עס נישט געווען. ניין דאס איז געווען ניין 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 דאס איז געווען יעמאלטס. יא ווען דער רבי האט געמאכט פאראדקעס. כ"ח? וואס איז געווען יענע יאר? וואס זאגט ער? כ"ח. כ"ח איז נאך אויך געווען. כ"ח איז נאך אויך געווען. ניין איך רעד דאך אין אנפאנג כ"פן אפילו. שפעטער אויכעט. און ס'איז מען זעט. צמח צדק, דער רבי האט גערעדט כמה פעמים אז דער צמח צדק האט געפראוועט פאראדקעס אין פעטערבורג, געמאכט סדרים אין פעטערבורג, יעדע מאל ווען דער רבי האט דאס געזאגט אין די פארברענגען פון ראש השנה, איז יענעם יאר איז עפעס געשען, איז איינמאל געווען. ווי אין פעטערבורג? איינמאל כמה וכמה אין ראשי המדינות זיך געביטן, איינמאל איז איך ווייס קרושטשאוו געשטארבן אין יענעם יאר, איך ווייס נישט, יעדע מאל ווען דער רבי האט געזאגט עפעס יענע ראש השנה איז געשען עפעס אין א כללות'דיגער ענין אין איינע פון די צו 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 בדרך כלל אין ווען פארבונדן מיט רוסלאנד וכיוצא בזה. געמאכט סדר אין קראלע בקיצור. ער האט געמאכט סדר אין קראלע. ער האט געמאכט סדר נישט נאר דא, ער האט געמאכט סדר גאנץ סדר השתלשלות האט דער רבי געמאכט. השתלשלות איז איבערגעגעבן געווארן צום אין וועלכן יאר איז געווען ווען ס'איז געווען דער רבי האט געבלאזן שופר און נאך די תקיעה גדולה איז כאילו נישט געגאנגען. געבלאזן שופר אלעמאל. ניין איך זאג נישט נישט ערשטע פאר יאר נישט ערשטע יאר. אה? אלע יארן האט דער רבי געבלאזן נישט חוץ די ערשטן און צווייטן יאר האט דער רבי אנגעהויבן האט דער שפעטער רבי געבלאזן איז געווען די ערשטע יאר האט דער רבי געזאגט ווי ס'זאל און די בעל תקיעה האט געוואלט אז דער רבי זאל בלאזן, דער רבי געזאגט די ברכות און די פסוקים און ברכות, ערשטע יאר אבער שפעטער דער רבי אנגעבלאזן, דער רבי געזאגט ביזן סוף, דער רבי געזאגט געווען איין יאר, די פסוקים און די ברכות. דאס איז געווען אלעמאל. די צווייטע דריטן יאר האט דער רבי שוין אנגעהויבן בלאזן, איז געווען איין יאר געדענקט זיך מיר אז ס'איז געווען די תקיעה גדולה איז כאילו נישט געגאנגען. געפרואווט געפרואווט געביטן שופרות נישט און ס'איז יעמאלט דריי פערטל שעה ממש און פארשטייט זיך אין אזא מצב איז געווען עליונים למטה ותחתונים למעלה גאנץ סעווען סעווענטי מ'רופט דאך אזאנע וואש מאשין וואס איך מיין דא איז איז געווען די וואס זענען געשטאנען ביים בימה אנגעקומען צום ארון קודש ארון קודש ס'איז געווען איך ווייס איך האב זיך איך האב זיך אנגעהאלטן ביים שטיין ביים קארנער פון די בימה, איך האב זיך אנגעהאלטן, אבער אלע וועלכע ארום זיי זאגן ווער דיד יו ענד אפ, ווער דיד יו ענד אפ, עס איז נישט געווען, נישט געווען שייכות צו, איך מיין שמונה עשרה איז זיכער נישט געווען לאו דווקא איז געווען שייכות צו שטיין אויף איין ארט, אבער ס'איז דא, איז איינע פון די מעשות איז דא אז ס'איז געווען א, אז ס'איז געווען א יונגערמאן וואס בשעת מעשה האט ער געטראכט, ער האט נישט געהאט קיין קינדער, און געטראכט בשעת מעשה, ווייסט דאך, ווייסט דאך. בשעת כיס. בשעת יא, יא, דאכט מיר יא, יא יעמאלט, וואס הייסט ביים רבין געבן, וואס הייסט גיט תקיעות, גיט תקיעות, נישט וואס, וואס, וואס מיינט עס עפעס גיט, עס גייט נישט, איך מיין יעדער איינער ווייס, יעדער חסיד ווייס, אז, אז סיי ס'נוגע, סיי ס'נוגע צו למעלה, סיי ס'נוגע צו למטה. איך האב א מעשה מיטן קאצקער דאכט זיך מיר דא, איך זעה ליצנות ווייסט אז בעל תקיעה איז עפעס נישט געגאנגען תקיעות עפעס האט דער קאצקער געהייסן מ'זאל אויפדעקן דעם טלית, דאכט זיך מיר ס'איז געווען דער קאצקער, ס'איז עפעס איינער פון תלמידים, וואס פאר א מעשה איז דאס אז כ'מיין תקיעות איז דער שטן לייגט זיך אריין אז ווייסט תקיעות איז וואס איז ווי שטייט אין חסידות ס'הייסט תמליכוני עליכם יעמאלט ווערט אלץ ווערט נשתלט למעלה און דערנאך דורך די תפילות און די הכתרה און די תקיעות איז מען פועל'ט מען דעם הכתרת על כל פנים דער שטן מישט זיך אריין זאגט ער ווייסט דאך לאזט נישט ער וויל נישט אז מ'זאל בלאזן זאגט ער דער שטן געמיינט. אז דאס איז עפעס א גרויסער ערליכער איד, און מילא איז יענע תקיעות זיין איך ווייס טוט זיך, מילא האט ער אפגעדעקט דעם טלית זעט ער אזא קורצע מעשה, על כל פנים ווייסט מען דאך אז תקיעות גייען תקיעות גייען נישט, איז יעדער פשוט'ער ווייס אז דאס איז דאס איז דארף ער יעמאלט נתעורר ווערן מיט תשובה, ווייל וואס גייט נישט תקיעות איז צוליב זיינע מחשבות זרות, צוליב זיינע עבירות, און דערנאך איז דא, און דערנאך איז דער איד האט מחליט געווען אויב, ווייסט דאך ער האט נישט קינדער, וועט האבן א קינד וועט ער אים ברענגען, וועט ער אים ברענגען צום רעבן אויף ראש השנה, דאס איז דאס האט ער, כ'געדענק יעצט נישט די פרטים, ס'איז געגאנגען צו כשר ברכה. דאכט זיך מיר, איך געדענק נישט יעצט, שפעטער מוז איך קוקן ווער עס איז. האט דער רבי א זאג געטון, דאס האט ער געטראכט אין די מחשבה, וואס טויזענטער מענטשן זענען דא, זענען דא אין די ד' אמות, איז, איך געדענק נישט אויב ס'איז ביידע זאכן, נעקסט, צו יעמאלט האט דער רבי א זאג געטון ער זאל מקיים זיין זיין החלטה, וואס וואס, און נעקסטן יאר האט ער געהאט א קינד טאקע, געבראכט אים. צו ראש השנה, דורכגעגאנגען כוס של ברכה, האט דער רבי געזאגט דאס איז פון די תקיעות קינדער. ניין, איך מיין דאס איז א דוגמא, אבער דאס איז א דוגמא פונקט ווי מ'ווייסט דאס, וואס זיך געטון, וואס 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 דורך תקיעות, וואס ווערט אויפגעטון אין עולמות עליונים און עולמות תחתונים און גאנצע השתלשלות, און ביי אנשים איך ווייס וואס, פרטים, עפעס איז דא עפעס א מעשה וואס. דער רבי פלעגט קומען צו תקיעות פלעגט ער זיין בעג מיט פדיונות, מען ווייסט נישט וועלכע וואס, יעדע מאל מען קומען די מזכירים זענען געגאנגען הינטערן רעבן מיט זעקלעך מיט פדיונות, און דאס מיט ווען דער רבי איז ארויף געגאנגען צו צו קריאת צו מפטיר און תקיעות, אוועקגעלייגט די פדיונות זענען געווען, און אויף דעם האט דער רבי כמה וכמה סיפורים, אויף דעם האט דער רבי געווארפן דעם טלית, סיי די למנצח, סיי די פסוקים, איבערגעדעקט אלע פעקלעך. און מען ווייסט נישט וועלכע פדיונות וועלכע דאס, פארשטייט מען דאך אז וואס וואס דער רבי דעמאלט וואס מיר האבן השגה אין די עניינים. אמאל געווען לענגער אמאל לענגער, מען געהערט א תנועה פון אלטן רבי'ן, געהערט א געהערט אמאל דעם אלטן רבינ'ס ניגון, כ'מיין דאס איז דער לשון. פארן תקיעות? אה? אלטן רבינ'ס ניגון פארן תקיעות? ווען בשעת עס איז געווען איבערגעדעקט דעם טלית איבער די פדיונות האט מען געהערט שטילערהייט ווי דער בתוך בכיות אין קונטרס אבידה שטייט דאך אז בעת על דרך והתגלות פון יחידה שבנפש כמו בעת התקיעות ונעילה יום כיפור. אה? ער רעדט דארטן אז למשל בשעת ס'איז דא זמנים וואס ווערט נתגלה יחידה שבנפש, שטייט דארטן על דרך ווי ביי תקיעות און ביי נעילה יום כיפור. כ'מיין מ'קען רעדן וועגן תקיעות דאס קען מען רעדן א גאנצע נאכט, כ'מיין רעדן איז רעדן, די עיקר איז אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו דעם, נו, זוכה זיין צו דעם בשנה זו, ווייל דאס איז דאך ניט, מ'זאל הערן תקע בשופר גדול לחירותינו, מ'זאל הערן די שופר גדול פון משיח'ן, און זיין טאקע, נו, תכלה שנה וברכותיה, ותחילת שנה וברכותיה, דער רבי פלעגט נישט זאגן תכלה שנה און דער היפך, דער רבי פלעגט שולל זיין דאס, און זאגן תכלה שנה די ברכות, זיך אנהייבן נייע סארט ברכות. נאכאמאל, וויאזוי? אזוי שטייט דאך אין מחזור יא, וואס האט ער יא געזאגט? תכלה שנה וברכותיה, תחל שנה. תחל שנה, און אנהייבן זיך א נייע יאר מיט נייע העכערע סארט ברכות. ס'איז דא אנדערע צדיקים פון די פוילישע צדיקים זאגט מען עס אויך. יא. תכלה שנה וברכותיה. יא. אז דער טאטע לערנט הערט זיך נישט קיין קללות. נו, דאס איז דער רבי, לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. איך האב א שיעור מארגן, איך דארף גיין סדר מארגן. וואס? זינגען א ניגון, אקעי. כ'ווייס נישט יעצט אויב ס'איז אביסל אוועק. כי ינועו עמך ואתה אלוקינו. עמך ואתה אלוקינו כי אנו עמך ואתה אלוקינו אנו עמך.